Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Pebrero 17 tuig 2026. Subong adlaw holiday. Mangod nga ginasaulog sa Chinese-Filipino community ang Chinese New Year. Sa aton sini nga mga kulturan nga mga Filipino-Chinese, Gongse Pachoy! Sa mga wala nagauntat sa gyapon sa ila sini iyang illegal nga aktibidades, partikular druga, ang panamyaw sa inyo, Tokhang Patay! Pero why na sang patay sumunga, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, sa madalagkuhan nga mga nagapaw na karon nga mga balita, diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Martes nga edisyon sa Bombo Anay Zone 2. Update naton sa sining nagluntad iyang sunog sa may barangay Benedicto sa distrito sa Haro. Ginhalinan sang sunog sa ikaduha sining panalgan sang puluyan sang pamilya Gonzales. Mga gamit para sa bunyag sa batas malabuton sining bulan sa Abril. Ubos gid na kala sunog. Samtang si punong barangay Abelardo Salting nagpayag sining hindi niya makontrol ang obstruksyon sa iya sining lugar. Rason nga nangin upang ini sa pag-responder sa magkatapos ang Bureau of Fire Protection. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, isa na naman ka biktima sa posibleng pagpangawat kay nagpanawagan diri banwa isa katag-iya sa Honda XRM sa may city proper area nga dito lang ginpark sa may parking area man. Pagbalik niya way nang iya sini nga motor. Samtang si Mayor Inday Raisa Trenia sa ginmanduan ang Iloilo City Police Office Director, Police Colonel Wilbert Taparilla nga tutukan ang motor napping incident sa siyudad sa Iloilo. Di paano si Mayor tutukan sa ICPO kay gintugyan na gani nila to sa Highway Patrol Group. Tapos ang Highway Patrol Group subong tinuway man dinahom-dahom. Sa iban pang mga talupang doon ng mga balita, Governor Arthur Toto Defensor Jr. nagpabutyag ngayon ang luyag nga magbulig sa pagpatukod sa taytay sa banwa iya sa Alimudyan na Iloilo. Apang hindi subong nga tuig 2026. Posible sa mga masunod sini ang mga tinuig. Ambal ganing sang mga taga-banwa sang Alimudyan. Ate, sige go ba? Igo-igo lang nga makagraduar ng iban sini nga mga graduating students. O, tiyan, huntay nabi kay waisang pundo subong para sa mga infrastructure. Kagamula na masubo-subo nga realidad kay ang banwasang Alimudyan mo na may pinakadako nga pundo sa flood control mo. O, kung sa bagay, ang taytay makabigtang nga kabahin sa flood control. O, tino, hindi kaya mga flood control niya, mga dike, mga nagkalilain sini nga sahi isang flood mitigating measure bla nga ginatawag. Ang taytay ati siyempre kung may suba para nga makatabok ka kag mas madali ang pagtabok sini nimo, ti amo na yang taytay kaya mo kung tanin ni kinanglan sa banwa sa Alimudyano. Samtang istoryahan taman ano ang lihok sang Liga ng mga Barangay matapos sa banwa nga sang tinalikdan sini may nadlaw. Isa na naman to kapunong barangay ang subject sa bypass operation, no? Dako-dako pang nakuha sini sa iya. Lapit or masubra 1 milyon,
1.360, about ilapit-lapit na 1.4 million pesos sa Banwaya sang San Dionisio. O, tiyan to yung resolusyon sa nagligan to sang liga ng mga barangay to. Pakitang tao lang to. Why man tutupa? O, damo sa gyapon sa mga nagkaladakpan sini nga mga punong barangayo. Ikapila na ni si Kap sa San Dionisio man. Ligan to may araman sang anay kagawad. Por Diyos, por Santo. 44 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 driman sa palatuntunan Bumbuhana isa udto sa DYFM Bumbu Radyo Iloilo. Aton man sininga pasiplatan karon banwa mga nagapanguna kag dalaguan nga mga balita nasyonal. Mga nagakalinabo karon sa palibot sa pungsod Pilipinas sa mga mainit nga balita sa aton sinikaron niya nga pagpalayag driman sa aton sini nga palatuntunan na bumuha na isodto aton man sinikaron nga pasiplatan mga kauturan. Ang oras naton diri sa aton sini nga pagpangalagad is 45 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11 sa aga sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti subong way isang opisina, way man sang klase, pero medyo magumguo mga ton siniyang palibot. Ti kung ano kang ano man, preparasyon lang no? Sa ton sining mga tagpalamati, magdala sang payong o kung nakalo kaputi, kung kamo ang magapadulong, diriya sa bahin sang city proper area kung may mga transaksyon kamo diri. Sa ton sining mga kabumbo. Samtang sanday Senator Jinggoy Estrada, former DPWH Secretary Bunuan, kag tatlo kaiban pa ang ginadumilian diri sa paggwaya sa pungsod Pilipinas. Amo ningin pagwa sining iyang precautionary whole departure order HDO sa aton sining mga kuturan sa sining mga personalidad nga ginapatihan sining karon niya banwa na ulamid sa flood control anomaly. Sa aton sining mga kauturan magluwas kay Estrada nakalakip diri sa precautionary HDO sanday former DPWH Secretary Manny Bunuan kag iban pa nga mga santuanay DPWH official nga sanday Roberto Bernardo, Gerard Opolencia kag Henry Alcantara. Sunod kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez ang nasambitan sini nga mando ang ginpetsahan Pebrero 10 kag ginmandoan or ini ang pirmahan ni presiding judge Juan Ranyola Jr. No, kag ining nagahatag karon sa mando sa bahin sa Bureau of Immigration nga punggan ang posible nga pagwa sa pungsod sa mga nasambitan sini nga respondent kag ilakip ang mga ini sa ila sini nga whole departure list. No? Ang eksplanasyon kay sandig sa mga testigo kag mga supporting documents no sa prosecutors may ara sang probable cause. Agod patihan nga mga respondents ay ang posible nga malagyo magpadulong sa iban sa pungsod, sa luwas ng pungsod, agod likawan ang pag-aresto sa ila. Katulad ng ginlamang banwasang ginahimo sang pilang ka mga agin deklarar as fugitive bala sa aton sinimang kulturan, just like former Representative Zaldico nga hasta subong nowhere to be found. No? Ang balilara kunos may dinto sa may Espanya, sa may Portugal, sa din lang tong ginawakal sang nga kundi din kuno nagkalabot niya si tawag si gani si former ako Bicol Representative Zaldico. Si Pastor Pulo Kibuloy ganing astas dalom duta to nga pangitay siya dakpan man kun hungdon posible nga madakpan kag kun guston ugaling iti tubtob sa sinimat inyon daw asta man lang kita iya ano batian naton asta man lang sa istorya
ang inahimo sa aton sino mga opisyales, no? Kung saldi ko concern, no? Ang aton sini nga istoryahan ti parang hindi na silang budlayan kay nali karon gumawa pa ning tatlo sus Maria kag usip magsaga naman kita karon gali nagsanay kag magpinanawagan sini nga kundi na kamo magpuruli na kamo anay. Just like yasa natabo bala sa kay Senator Ronald Dabato de la Rosa nga ti ginapangita sa karon. Hilabi pa karon banwa nga ti nagpagwa na to sa statement ang prosecution panel sa International Criminal Court nga gina-identify as co-perpetrator, no? Ang mga santuanay malapit gid kag tubtub subongi malapit sa gyapon sa kay former President Rodrigo Roa Duterte. Isa na dira si Senator Bato de la Rosao, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti budlay na kay bisan way gani ni kagwa yes pungsod Pilipinas. Ara lang man ko balaan ko sa DILG kung din siya flu panago kag flu palagyo kung din ang iya sini nga flu, no? Sa aton sini karon nga mga kauturan pero tiya mo na kung may ara gid man arrest warrant, no? Kung may ara na gid man kag kinahanglan may mga dokumento nga nagapat-od nga kini sila ang dapat sini iya nga arestohon. Ibantayan ta kung anong mangin lihok sa aton siniya nga mga opisyales, particularmente sa bahin karon sa mga law enforcement agencies just like the Philippine National Police and the National Bureau of Investigation. And for sure, no, mag-intervener gid sila diri banwa ang Interpol. Ibantayan ta kung anong mga tawag si gani, mga development sila diri na tuhoy karon banwa sa sining pag-arestar sa mga matagas ka opisyal sa aton sining gobyerno nga naangot sa mga eskandalo. Magluwas tani nga may linagsanay sa bahin karon sa crime against humanity kung ano pagidira during the time ni former President Rodrigo Duterte. Ti siguro tsimpo man nga matmaton man nga pasabton man diri kag pamrisuhon just like sa promisa sa Marcos administration nga wala sa pasinuhon, no? Kag tanan-tanan sini nga dapat magpanabat ang dapat pasabton when it comes sa flood control anomaly. Di may mga pahayag ani diri from the Department of Public Works and Highways nga naka-file ni sila sa Office of the Ombudsman sang dugang pa nga mga pangalan sang high-profile individual nga ginapayag na ulamid sa manomalia flood control projects sa Bulacan kag Davao Occidental. Ginpayag ni DPWH Secretary Vince Dizon nga natalana nga patigayon ang ombudsman sang anunsyo na tuhoy sa nasambitan sining issue sining simana. Sa day sinuwayhan ining mga high profile individual, no, nga ginabutang sa lista sa DPWH may kantanan sa mga maanomalya sini nga proyekto sa aton sini nga gobyerno. Magluwas sila diri ginpayag ni Dizon nga plano man sa DPWH nga mag-file sang panibag-o sini iyang manifestation sa Office of the Ombudsman. Subong man nga simana may kantanan sa kaso dito iya sa Cebu. Ginpa siguro nga padayon nga magpagkigangot ang DPWH sa Ombudsman may kantanan sa ginpatigayon sini nila nga investigasyon sa manomalia nga flood control project. Galing kay Secretary Vince Dizon, siguraduhon mo lang, sir, nga iya sang labod pamulitika sini ang mga pangalan dito nga ginduso ninyo sa Office of the Ombudsman kay pananglitan, no? Basi mangot naman to ang mga pangalan sang mga identify nga ti supporter bala ni Vice President Sara Duterte at bugto naman sining liog sampato Bon silingon sila dira nag-umpisa naman kamo sang luto sang pansit Canton Macau o lutong Macau pansit Canton bla kung tawgon o basi kung nag-umpisa naman kamo dira luto ka siumay, siupaw o katikoy o ilabi pa nga ti Chinese New Year subong sa aton sini nga mga kabumbo kay tikon inyo sini manuti siran banwa
no, kalabanan sini nga mga ginpang pusasan, kalabanan sini nga sa karon ang nagapangatubang sa nga mga kontrobersiyang raangot sa flood control project, no, lunsay sini iya nga mga identified nga duag green ang ila sini nga dugo. Ay, hindi man sila alien green kay ti siyempre ano mo, ang ila sini nga partido is Santo Anay, muning lakas CMD or si Lakas Christian Muslim Democrats, no? Democratic na sa aton sini mga kabumbo. Di rulupod sila sa aton sini mga kuturan. Santo Anay rulupod sila galing kiti subong nagbiron laganay na. Why na gani ang unity sini, no? Nadula ng UN. Sa aton sini nga mga kabumbo, kamo na lang sugpon kuno nung bilin dira. Ti bangod sini, kita nyo kung sanday sino man lang namukmukan perme when it comes sa flood control project. Doon nagakalipat na kita sa tungin pahayag ni President Bongbong Marcos, no? Nga ti, I will give you a run for your money, no? You know, the 2025 to, no? General Appropriations Act, mayara kuno sa 4,446 for 45 pages. Tanan-tanan to binasa to ni Mr. President. No? Tanan-tanan to binasa to ni Mr. President. Pero anong natabo? Entonces, sa aton sini nga mga kasimanwakag karon daw kasubong nga sa panaguay or lagsanay pong kuanay at ipasi lang ya si former Speaker Martin Romualdez. Why na siya subong? Kita why na siya sa spotlight? Nadula na siya sa spotlight. Si former Speaker Martin Romualdez. My goodness, sa aton sini mga kabumbo. Tiyan mo na, sa aton sini mga kuturan, no? Kabay pa, Secretary Vince Dizon, sir, sa aton sini mga kabumbo, no? Total, permi lang na mukmuka niya ang Department of Public Works and Highways. But, ang real synergid sinadriya, iway isang liwan, kunti among mga proponent, amo ang mga tao sa likod sa sining kasubong iya daw ala sinindikato kag mafia style sa nga pag saipon sa nga kwarta kaban sa nga gobyerno. Ti what happened? No, what happened, Vela? Sa atong malita nga kwarta tubla. Di na to siya, no? Di na to si Sergeant Gutisa to sang ex-Marines to, no? Di na to sila subong sa aton sini nga mga kabumbo. Why don't kita ahaw? Ti amo na karon ang palamangkutanon, ICI ara pa kamuda. ICI anong to gani? Independent Commission for Infrastructure sa aton sini nga mga kasimanwa. Tiyan mo ni subong ang mga ginapangita, tanga gulpiada lang naghilipos ni sila. Why pa man kita natapos kag Sos Maria kag-usip sipi-sipi pa lang ni. May kantanan sa ginakabing naton pinakadako sini karon iya nga corruption issue sa history subong tuig diri sa pungsod da Pilipinas. May kantanan sa flood control project. Anyway, istoryanta, dugang pagin sini mga balita kag impormasyon pagbalikta detalye na sa mga nagapauna mga balita lokal sa pagpaday nga pagpalayag sang bombohanay sa udto sa gihapon diri sa Bombo Radyo Iloilo pagkatapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalik. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 17 sa buwan ng Pebrero taong 2026. At dahil ngayong araw nga po ay pinagdiriwang ang Chinese New Year, kami po ay bumabati sa Chinese-Filipino community ng Konghe Fachay. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapagunahing balita, ang International Criminal Court Prosecution neutral sa request ng kampo ni dating Pangulong Duterte na idiskwalipikang 3 abogado ng mga drug war victim. Ilang senador naman nanindigang hindi dapat maaresto ang sinumang kasamahan habang nasa sesyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ang caucus naman isasagawa bukas upang pag-usapan ang sitwasyon ni Senator Bongo at Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa ibang mga updates tayo, ang ilang senador handa na sa isang tapat at maayos na pakikipagdialogo sa Chinese Embassy. Ang Palasyong Malacanang nanindigan din na hindi kailangang palitan ng Chinese envoy. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman dadalo sa isang private meetings ngayong Chinese New Year. Sa Provincial Report, abangan humamaya cultural performance ng malalaking mga Chinese school, bibida sa week-long celebration ng Chinese New Year sa Iloilo City. Sa international news naman, build-up ng warships at fighter jets ng Amerika natunton malapit sa Iran. At sa sports news, ang Philippine Sports Commission binigyang diin ang kahalagahan ng papel ng private sector sa sports development sa Pilipinas. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng pagiging neutral ang International Criminal Court Prosecution sa hiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na idiskwalipikang 3 abogado ng mga biktima ng drug war. Ipinailam ito ng prosecution sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 sa pamagitan ng 3 pahinang dokumentong nilagdaan ni Deputy Prosecutor May Manjayan Niang na may petsang Pebrero 16. Subalit sakali man anyang kailangan nitong tulungan ng chamber sa pagkonsidera sa request ng depensa, sinabi ng prosecution na hindi ito dedepende sa redacted document para sa confirmation of charges hearing. Malala pong noong Pebrero 11 nang humiling ang kampo ng dating Pangulo na iutos ng Pre-Trial Chamber 1 sa International Criminal Court Registry na ipawalang bisa ang pagtatalaga sa 3 legal representatives ng mga biktima ng war on drugs na sina Attorney Joel Butuyan, Attorney Gilbert Andres at Attorney Nicolene Arcaina dahil umano sa conflict of interest. Hiniling din ng legal team ng dating Pangulo sa Chamber na atasan ng registry na suspindihin ng access ng 3 abogado sa record ng kaso habang nakabimbin ang desisyon. Binigyang din naman ni International Criminal Court accredited lawyer Attorney Gilbert Andres na hindi dapat nagsisilbing kanlungan ng Senado ng mga personalidad na wanted dahil sa iba't ibang international crimes. Ginawa ng batikang abogado ang pahayag kasunod ng pagkakatukoy kina Senator Christopher Bongo at Senator Ronald Bato de la Rosa bilang co-perpetrators ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kinakaharap na crimes against humanity sa International Criminal Court. Anya kung kinalaunan ay maglalabas ang International Tribunal ng warrant of arrest laban sa 2 senador. Maaari silang maprotektahan sa loob ng Senado habang ito ay nasa sesyon. Bilang paggalang naman sa institusyon, nararapat lamang anyang irespeto ito at ang proteksyong maaari nitong ipagkaloob sa mga miyembro habang nasa sesyon. Gayunpaman, maaari pa rin anyang maaresto ang 2 nabanggit na senador kapag ang mga ito ay nasa labas na at tuluyan ng lumabas mula sa premises o compound ng mataas na kapulungan. Ayon kay Attorney Andres, maaari pa ring sundin ng pamahalaan ng Pilipinas ang prosesong ginawa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noon na pagkatapos siyang maaresto sa bansa ay tuluyan din siyang isinurrender sa International Criminal Court. Ang korteng naglabas nga ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Nanindigan din ng abogado na hindi dapat nagkakanlong ang mataas na kapulungan ng Kongreso kahit na sa sino man may inuusig ng batas, lalo na ang mayroong warrant of arrest dahil sa pagkakasangkot sa international crimes. Parehong miyembro nga ng 18th, 19th at 20th Congress, sina Senator Go at Senator De La Rosa, 2 sa pinakamalapit na opisyal kay dating Pangulong Duterte.
Sa kaugnay pa rin pong development, nanindigan naman si Senator Riza Ontiveros sa tradisyon ng Senado na hindi dapat maaresto ang sinumang senador habang nasa sesyon ng mataas na kapulungan. Isang panayam na tanong ang mambabatas ukol sa pagkakatukoy kina Senator Christopher Go at Senator Ronald De La Rosa bilang co-perpetrators o kasabwat ni dating Pangulong Duterte sa kanyang kinakaharap na kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Ayon kay Ontiveros, sinusuportahan niya ang naunang pahayag ni Senate President Vicente Soto III na walang senador ng Pilipinas ang maaring maaresto habang nasa sesyon o sila po'y nasa sesyon ng Senado. Gayunpaman, aminado rin ang mambabatas na mahalagang matalakay ito sa magiging kaukus na mataas na kapulungan na isasagawa bukas, Pebrero 18. Sa ngayon, nanatilian niya ang garantiya at pangako ni Senate President Soto na hindi dapat arestuhin ng mga senador habang sila'y nasa sesyon, salig na rin sa itinatakda ng Philippine Constitution. Mahalaga rin anyang mapag-usapan ng mataas na kapulungan ang extent o lawak ng ibibigay na proteksyon ng Senado para sa dalawang napangalanang senador kung sakali maglalabas na nga ang International Court ng warrant of arrest laban sa kanila. Pagtitiyak ni Senator Ontiveros, lahat ng ito ay ilalapag sa caucus bukas upang malaman ang kanilang pinakamainam na gagawin kasunod yan ang pagkakatukoy kina Senator Go at Senator Bato bilang kasabwat ni dating Pangulong Duterte sa mga nangyaring patayan sa ilalim ng kampanya kontra iligal na droga. Ang Department of Public Works and Highways naman pinakakasuhan na rin si Curly Discaya ayon yan sa Ombudsman. Pagkakasangkot sa kaso katulad ng kanyang asawa na si Sara Discaya iimbestigahan. Kaugnay niyan may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Ibinunyag ng Office of the Ombudsman na nais ng Department of Public Works and Highways na mapakasuhan maging ang asawa ni Sara Discaya na si Pacifico Curly Discaya kaugnay sa manumalyang flood control project. Ayon kay Assistant Ombudsman at Spokesperson Attorney Miko F. Clavano, bunso dito nang matanggap ang manifestasyon ng naturang kagawaran sa pamamagitan ng kalihim nito na si Secretary Vince Dizon. Aniyaya, base rito, gusto maisama sa partikular na kasong malversation at graft si Curly Discaya may kinalaman sa 96.5 million pesos na Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Ibinahagi pa ni Ombudsman Spokesperson Clavano na ang revelasyon ay mula sa mga salaysay o affidavits ng iba't ibang mga individual nagtuturo kay Curly Discaya na may beneficial ownership o merong kontrola sa mga kumpanyang sangkot sa anomalya. Well, as far as I can reveal, a manifestation was given by the DPWH through Secretary Vince Dizon, now impleading Mr. Curly Discaya in the same case, sa Davao Occidental, where his wife is also already impleaded. So, nagkaroon po ng revelation dun sa mga affidavits ng iba't ibang tao na si Curly Discaya ang may beneficial ownership or nag-exercise po ng control dun sa mga kumpanya na sangkot dito sa Davao Occidental na kaso. Dagdag pa ni Assistant Ombudsman Clavano, ang pagiging isang beneficial owner ni Discaya ay maaring siya ang pumipirma sa ngalan ng mga korporasyon kahit pa hindi ang mismong nakalagay sa mga papeles ng kumpanya o di kaya nagbibigay ng utos sa mga tao ng kumpanya sangkot sa anomalya o kaso. Bunso nito, aniyaya, masasabi ang ganito mga gawain ng ilang individual ay makakasama silang may tuturing bilang beneficial owners ng kumpanya. Yes, when you say beneficial ownership po, kasama po yan lahat. Either they're the ones that sign on behalf of the corporations kahit wala po sila sa papel. Sila po ay umuutos or nagbibigay ng mga instructions sa mga tao doon sa kumpanya, exercising dominion over the company essentially. So kahit wala po sila sa papel, they are the ultimate beneficial owners of the company. Aminado naman ng naturang opisyal na hamon para sa kanila ang ganitong uri ng kaso sa kadahilanang hindi mismong nakalagay ang pangalan ng mga sangkot sa korporasyon dawit sa anomalya. Kung kaya't pasasalamat na lamang anya nila sa mga taong nakikipagtulungan sa Office of the Ombudsman nagtuturo sa mga pinararatangang tunay na beneficial owners ng mga kumpanya o korporasyon. At yan po ang isang challenge sa amin na hindi naman siguro lahat ng tao linalagay nila yung pangalan nila mismo sa korporasyon. Kaya kailangan muna namin tingnan yung kabuuan ng kwento at tingnan kung meron talaga nagpapalikod ng mga korporasyon na ito na sangkot sa flood control projects. And that's one of the challenges that we have to overcome. Buti na lang po, merong mga taong magsasabi na from inside the company na itong mga tao na ito ay talagang
ang beneficial owner at yung nagpapatakbo ng mga kumpanya na ito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 10 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may Palasyong Malacanang. Nanindigan po ang palasyo na hindi kailangang papalitan ang Chinese envoy at iginiit ang mutual respect para ho sa bansang China. Si Pangulong Marcos naman, abala pa rin ngayon pong Chinese New Year dahil meron daw hong nakalinya ng mga private meetings ngayon pong araw. May live report si Bombo Annalyn Soberano. Muling binigyang diin ng Malacanang na hindi kailangang palitan si Chinese Ambassador Jing Qian sa gitna ng panawagang ideklarang persona non grata ang opisyal. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nauna nang sinabi ng Pangulo na hindi kailangan ang naturang hakbang. Ito ay kasunod ng pahayag ng Chinese Embassy na ang umiigting na political rhetoric laban sa ambassador at ang panawagang palitan ito ay maaring magbanta sa milyon-milyong trabaho ng mga Pilipino. Iginiit ng palasyo na ang pag-escalate ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay hindi dapat nagmumula sa isang panig lamang. Binigyan din nito na ang pagpapanatili ng maayos, malusog na dialogo ay responsibilidad ng dalawang bansa at dapat nakabatay sa mutual respect. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ito po ng Pangulo, nung tinanong tayo mismo, kayo po nagtanong sa atin, kung ang issue tungkol sa pag-declare ng persona non grata. Ang sabi po ng Pangulo dyan, hindi na kailangan tapusin ang question mula sa media dahil ang sagot niya po ay no. Hindi po kinakailangan palitan. Ang pag-escalate ng tension sa pagitan po ng China at Pilipinas, hindi po ito dapat na nagmumula sa isang bansa. Ang ang pagsaalang-alang sa friendly discussion at sa healthy dialogue ay dapat nagbumula sa dalawang bansa. Hindi lamang mula sa Pilipinas, hindi lamang mula sa China. Dapat ito po ay dalawang bansa ang nagpupursige para magkaroon po ng mutual respect sa bawat isa. Samantala, tuloy ang trabaho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa araw na ito ng Chinese New Year. Ayon kay Yusek Castro, wala namang public engagement o sa labas ng Malacanang Palace ang aktibidad ng Pangulo sa araw na ito. 2 private meetings lang ani ni Castro ang schedule ng Presidente at bukod dito ay wala namang nabanggit pang aktibidad. At kaugnay ng pagdiriwang ng Chinese New Year ay nagpahatid ng kanyang mensahe ang Pangulo ukol dito. Sa kanyang mensahe, nananawagan ito sa publiko na kumilos ng may malinaw na direksyon at layunin. Mahalaga ayon sa Pangulo ang bilis ng pagkilos, ngunit mas mahalaga ang tamang direksyon upang makamit ang magandang resulta. Mula sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, ipinaliwanag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya na nakadepende sa diplomatic channels at legal na proseso ng Department of Foreign Affairs ang pagpapauwi kay dating Congressman Zaldico sa Pilipinas. Sa isang panayam, nilinaw ni Secretary Rimulya na wala na sa kanyang jurisdiksyon ang naturang usapin, kundi ang DFA na ang gagawa ng hakbang para maibalik sa bansa ang dating mambabatas. Ayon sa kalihim, hindi pa nai-report si Ko sa International Criminal Police Organization o Interpol dahil nakadepende ito sa mga kasong formal na ihain laban sa kanya. Sa kasalukuyan, mayroong standing arrest warrant laban kay Ko, bunsod ng inihaing corruption at malversation of public funds charges laban sa kanya sa Sandigan Bayan. May kaugnayan ng mga kasong ito sa umano'y maanumalyang 289 million pesos flood control projects sa Oriental Mindoro. Subalit na una naman nang itinanggi ni Ko ang mga akusasyon laban sa kanya. Dako tayo dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea na mataan pong nagsasagawa ng shadowing o pagsubaybay ang 2 barko barkong pandigma ng China sa maritime exercises ng Pilipinas kasama ang Amerika at Australia malapit sa may Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ito hong araw ng Lunes o kahapon. Ayon sa BRP Teresa Magbanwa Executive Officer na si Captain Adrian Vargas, biglang sumulpot ang mga barko ng People's Liberation Army Navy
Subalit nanatili ang mga ito sa labas ng Operation Backs o ang itinakdang area sa karagatan kung saan isinasagawa ang pagsasanay ng naval forces. Sa kabila ng presensya ng mga barko ng China, tuloy-tuloy pa rin ang unang walang interference ang isinagawang ika-14 na multilateral maritime cooperative activity dyan sa may West Philippine Sea. Wala ring radio challenge na naitala at sinubaybayan lamang ng Chinese warship ang ginagawang maritime drills. Ayon naman kay Captain Vargas na posibleng pinaiira lamang ng panig ng China ang kanilang kalayaan sa paglalayag kaya't hindi inaanya sila nag-issue pa ng radio challenge dahil hindi rin naman ng gulo ang mga ito sa kanilang pagsasanay. Samantala, ilan sa mga isinagawang pagsasanay sa kasagsagan po ng maritime drills ay ang communication exercises, maritime domain awareness, joint patrol, division tactics, ang photo exercises, maging ang replenishment sa karagatan at ang hot wash debriefing. Idineploy ang 4 na surface assets nito para sa naturang aktibidad, kabilang po dito ang flagship vessel ng Philippine Coast Guard na barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Teresa Magbanwa, ang BRP Diego Silang ng Philippine Navy, ang USS Dewey at maging ang barkong Toowoomba ng Australia. Kasama pa ang mga air assets mula sa 3 nabanggit na bansa. Samantala, kuha po tayo ng report mula naman dyan sa Department of Public Works and Highways. Iginit po ng kalihim ng ahensya na kailangang baguhin ang mindset sa loob ng kagawaran at tapusin ang mga nakatenggang proyekto. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Isak Putoner. Inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na kailangan ng pagbabago ng pananaw o mindset sa loob ng ahensya upang matiyak na matatapos sa mga nakabimbing proyekto para sa publiko. Ayon kay Dizon, dapat pagtuunan ng pansin ng mga opisyal at empleyado ng kagawaran ang agarang pagkumpleto ng mga proyekto sa halip na umasa lamang sa mataas na porsyento ng accomplishment report. Anya, mas mahalaga sa mamamayan ang kaginhanawa ang dulot ng isang proyekto. Dagdag pa niya, unahin at tapusin ang mga kasulukuyang proyekto ng pamahalaan bago magsimula ng bago. Binigyan diin ng kalihim na walang saysay ang isang proyektong hindi pa 100% natapos dahil hindi pa ito lubos na naggamit ng publiko. Sa huli, iginiit ni Dizon na kailangan pairalin ng malasakit at pag-unawa sa sitwasyon ng mga mamamayan upang masiguro na ang bawat proyekto ay makapagbibigay ng kaginhawaan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. I think ang importante is magkaroon talaga tayo ng pagbabago sa pag-iisip tsaka dun sa sistema sa loob ng departamento. So ngayon, ayoko lang paunahan yung bagong budget planning strategy namin, ni Yusek Conti. Pero ngayon, bago ka pa mag-iisip ng bagong proyekto, whether that's a road, bridge, flood control, whatever. Dalawa muna ang kailangan i-prioritize ng mga districts at ng region. Maintenance at pagtatapos ng mga ongoing. Yun muna lagi. Meaning, hindi lulusot ang project proposal mo galing sa district o sa region kung hindi mo muna inuna yung dalawang bagay na yun. Binigyan din ni Dizon ng kahalagaan ng maayos at napapanahong maintenance sa mga kalsada at tulay upang maiwasan ang mas malaking gastos sa rehabilitasyon. Kabilang dito ang mga pangunahing lansangan tulad ng EDSA at Maharlika Highway. Tinatasan din ang kalihim mga agarang pagkumpleto ng mga nakabimbing proyekto bago maglunsad ng bago, pati na ang pagkukumpuni ng mga sirang flood control project bago ang tag-ulan. Anya, mahalagang matiyak na maayos ang pagkakaplano, pagkakagawa at maintenance ng mga ito. Samantala, makikipagpulong naman si Dizon sa malalaking kontratista sa susunod na buwan para sa nalalapit na bidding ng rehabilitasyon ng Maharlika Highway. Hindi na anya kukuha ang kagawaran ng maliliit na contractor at sa halip ay mga subok at may kakayahang kumpanya ang hawak ng malalaking proyekto. Kumuha na rin ang ahensya ng foreign consultants upang masiguro ang international standards. Ayon kay Dizon, pagbabalik ito ng tiwala ng malalaking kontratista sa Department of Public Works and Highways dahil sa mga reformang ipinatutupad. Muli, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Dito lang, madami ng mga nag-express ng interest sa Maharlika. Yun, doon pa lang, malaking bagay na yun. Kasi itong mga contractors na ito na malalaki, and these are contractors used by the private sector,
never sila sumasali sa mga locally funded projects ng DPWH. Typically, sumasali lang sila sa mga foreign assisted projects. Yung mga malalakihan. Ngayon lang talaga sila sasali sa mga projects tulad ng Maharlika. No? And I think, testament to sa pagsisimula ng pagbabalik ng tiwala. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo East sa Cotaner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan, mga kabombo. Ilang mga senador ang nagpahayag po ng kahandaan para sa isang tapat at maayos na pakipagdialogo sa mga opisyal ng Chinese Embassy. May update dyan si Bombo Angelo Aganan. Sinabi na Senator Risa Hontiveros na bukas umano siyang makipagdialogo sa Chinese Embassy kung isang honest broker o tapat na representante ng China ang makikipag-usap sa kanilang mga senador. Ayon kay Hontiveros, dapat nakabatay ang anumang pag-uusap sa umiiral ng mga international conventions kung saan kapwa lumagda ang Pilipinas at China. Kabilang din ng mga kasunduan sa ilalim ng United Nations, gayon din ng paggalang sa arbitral ruling ng The Hague na pumabor sa bansa. Aniya, kung may magalang na pagkakasundo at pagkilala sa mga prinsipyong ito, ay maaaring matuloy ang pag-uusap sa dalawang panig. Sinagot naman ng senador ang pahayag na umunoy banta na mawawala ng trabaho ang mga Pinoy sa China kaugnay ng lumalalang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Hontiveros, pinabulaanan na ito ng ilang ekonomista. Aniya, malinaw ang mensahe ng inaprobahang Senate resolution na nagsasabing hindi katanggap-tanggap ang mga ganitong pahayag at patuloy na titindig ang Senado para sa pambansang interes. I'm always open to talks kung honest broker at the table yung kausap ng ating bansa. Siyempre, yung primordial principle pa na bumatay tayo sa ating ugali sa international conventions na or United Nations conventions na parties tayo pareho, ang Pilipinas at pati ang China. And sa pagkilala din sa tagumpay natin sa Hague. Yung banta namang iyon ay dinisprove na ng mga economists na nagsalita. Open to toning down or should they be toning down? Yun naman yung diwa ng inaprubahan naming Senate resolution na nagsabing hindi katanggap-tanggap ang mga statements nila since a few years ago. Ang mga naging pahayag ng Hontiveros ay kasunod ng pahayag ni Chinese Ambassador Jing Chuan na handa ang China na makipag-usap upang mapahupa ang umiinit na palitan ng mga pahayag kaugnay ng lumalaking issue sa West Philippine Sea. Sa kabila ng patuloy na mainit na palitan ng mga pahayag, sinabi ni Ambassador Jing na isinusulong ng panig ng China ang dialogo at paghahanap ng paraan upang maayos na mapangasiwaan ang mga hindi pagkakaunawaan. Samantala, matatandaan na una nang sinabi ni Senate President Pro Tempore Fan Piluping Lacson na bukas siyang magpasimula ng dialogo sa pagitan ng Senado at ng Chinese Embassy, kung saan iginiit ni Lacson na maaaring may hindi pagkakasundo ang dalawang bansa sa usapin ng teritoryo. Ngunit maaari pa rin mapagkasunduan kung paano ito haharapin sa pamamagitan ng mahinahon at diplomatikong pag-uusap. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Inaabangan nga po ngayong araw ng Martes ang isang annular solar eclipse o tinatawag na Ring of Fire. Ayon sa mga pag-asa o ayon po sa Pag-asa Astronomical Division, ito ay mangyayari bandang alas 7:13 po ng gabi sa oras ng Pilipinas at tatagal ng humigit kumulang 2 minuto at 20 segundo sa peak stage nito. Makikita po ang annularity sa ilang bahagi ng Antarctica habang mararanasan naman po ang partial eclipse sa South Africa, South America at ilang bahagi ng Indian Ocean, Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Sa Pilipinas,
Hindi po matatanaw ang naturang eclipse dahil wala sa path ng annularity ang ating bansa. Gayunpaman, inaasahan na magiging tampok ito sa mga observatory at scientific communities sa mga bansang sakop ng eclipse. Itinuturing ng mga eksperto na mahalagang pagkakataon nito para sa masusing pag-aaral sa galaw ng araw at buwan, gayon din sa epekto ng eclipse sa kapaligiran. Nakatagdag pa sa kinasasabikan ng marami ang pagkakasabay ng eclipse sa Chinese New Year na binibigyan ng ilang observers ng sari-saring kahulugan. Gayunpaman, sinabi po ng pag-asa sa State Weather Bureau na walang kinalaman po ang eclipse sa paparating na bagyo o anumang uri po ng weather system. Habang sa panig po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, wala naman po nakikitang koneksyon ang pagputok ng bulkan at lindol sa mga astronomical events. Abangan din po mamaya mga kabombo, kaugnay po ng balitang yan dahil magsasagawa rin po ang Muslim community ng tinatawag na moon sighting activity. Ito po yung hudyat para dun sa pagdedeklara, tuluyang pagdedeklara ng Ramadan, itong isang buwan po na kinikilala bilang isa sa pinakabanal na buwan ng Muslim community. Mamaya ho yan mga kabombo. Meanwhile, kasama ho natin ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philipines. Kaugnay pa rin po itong Chinese New Year celebration ngayong araw at inasang magtatagal pa ng ilang araw. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Major Ines, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, Major. Yes, Bombo Genesis, Bombo Ever. Isang mapagpalat kalmadong tanghali po sa inyo. Ganun din po sa mga nakatugaygay at makikinig sa inyong programa ngayon. Happy Chinese New Year po sa inyo, Major. Kamusta po yung ating pong pagbabantay, lalo po dyan sa may part ng Binondo area ngayon pong Chinese New Year, Major? Yes, naganap po yung ating pamunuan dyan kung saan may kumulang 1,600 MPD personnel po ang nilatag po natin dyan. At meron pa po tayo mga additional na mga personnel galing from SCRPO para tulungan po tayo magbantay ng seguridad dito po sa ating Chinese New Year kung saan Bombo Genesis, nung nakaraang taon, nakapagdala po tayo ng mahigit kumulang 2 milyon nating mga kababayan ang pumunta po dyan sa atin sa may Binondo, yung pinakamatandang Chinatown po sa buong mundo. Kung kaya po, sabi nga natin, alam natin talagang ito po ay dinarayo, hindi lamang po ng ating taga Metro Manila, kasi po yung mga karating nating probinsya, pumupunta rin po dito sa atin para po tunghayan po nila yung mga activities natin dyan, yung ating pong mga food fair, street fair, concert, at marami pa pong iba. Wala namang Major, mga banta, Major, sa inyo pong pagbabantay simula pa kahapon? Wala po tayong natatanggap na mga banta, pero ganun pa man po, hindi po natin ito kinikipit balikat at hindi po dapat tayo dito maging kampante. Kung meron man po tayo matatanggap dito, magkakaroon po agad tayo ng assessment at evaluation. Sa ngayon po, wala pong anumang kaganapang pumupukaw sa ating kamalayan. Nakita po natin na yung ating pong seguridad dito po sa lungsod ng Maynila, particular po dito po sa may Binondo area, ay maganda naman po at nasasabi natin na all is set po yung mga ginagawa natin dyan. Mataas po yung presensya ng ating mga pulis at hindi lamang po yun, gumagamit din tayo Bombo Genesis, Bombo Everly ng mga tinatawag nating mga sikreta. O ito po yung mga naka-plain cloth na pulis na ibinigyan natin sa dami ng mga tao. At yun nga po, meron din po tayong tinatawag na aerial patrol kung saan gumagamit po tayo ng mga drone para po makita po natin yung daloy po ng dami ng tao dyan po sa may lugar po sa Chinatown. Kagabi, Major, parang nagkaroon po ng medyo malakas na mga paputok o mga nagsindihon ng mga malalakas na paputok. Wala naman tayong nakakita or natukoy na anumang problema after ko nitong mga pagpapaputok na ito dyan sa mga Chinese communities dyan. Meron po talaga tayong mga lugar kung saan po meron po tayong firework display katulad po dito sa Lucky Chinatown Mall sa may upper deck nila, meron po tayo dyan. At meron din po tayo dito sa Intramuros Binondo Bridge. Kagabi po yan, meron po tayong firework display dyan and drone show. At dinaluhan po yan ng mga iba't iba po natin mga VIPs, mga bisita po natin. Nandyan din po yung ating ama ng Luzon ng Maynila at napakasaya po kagabi ng kanilang activity. At tuloy-tuloy po yan, mamaya pong 2:00 ng hapon, meron po tayong tinatawag na Grand Parade kung saan magsisimula po ito sa Manila Post Office at matatapos po ito dito po sa Lucky Chinatown Mall, dito po sa may Binondo, Manila. Okay, sige. Bombo Ever with your questions kay Major.
Alright. Major, regarding naman po dun sa nalalapit po na paggunita noong pong anibersaryo ng EDSA People Power, meron na po bang mga nagpadala po or humingi po ng permit para makapag-rally at ilan pong mga grupo na po ito? Sa ngayon, Bombo, Emily, wala pa tayong nakukuha impormasyon kung may nag-apply ng permit. Pero sa atin po dito, mataas po ang ating pagrespeto sa karapatan at kalayaan ng ating mga kababayan na ipahayag yung kanilang mga saloobin. At ganun pa man po, pinapaalala po natin sa kanila na ang karapatan at kalayaan ay lagi po may kaakibat sa responsibilidad. Doon po sa mga, may mga early pronouncement na po kasi na maglulunsad daw po sila ng ikatlong bahagi po ng trillion peso march. Meron po bang plano din po ang Manila Police District na muli po maglatag ng barikada malapit doon po sa may Malacanang? Sa atin po nandito, Ma'am Evelyn, tuloy-tuloy po yung ginagawa nating pagbabantay dito po sa timbulan ng Laya at Diwang Dakila para magkaroon naman po ng kapanatagan ng ating mga kababayan. Kung mayroon man pong malakihang pagpupulong dito, magkakaroon po tayo dito ng security plan at i-assure natin sa ating mga kababayan ang aming taas ng pagrespeto sa kanilang karapatan na ginagarantiyan po ito ng ating saligang batas. Alright. Lastly na lamang po siguro, Major, on my part, yung paalala po ninyo sa atin po mga kababayan, especially dito sa kasabay ng pagdiriwang po ng Chinese New Year at gayon din po sa nalalapit po na paggunita po ng EDSA People Power. Una-una po, paalala dun sa ating mga kababayan na sakali po magkakaroon po ng malakihang pagpupulong dito sa atin sa lungsod ng Maynila. Ipinapakita po natin dito ang mataas nating pagrespeto sa kanilang mga kalayaan at karapatan. Ngunit patuloy po nating pinapaalala na ang karapatan po at kalayaan nila may kaakibat na responsibilidad. Dito naman po sa ating Chinese New Year, inimbita po natin yung mga ating mga kababayan na pumasyal po kayo dito sa may Binondo area. Ito po ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo kung saan po marami po kayong may experience, magandang pasyalan, mamili at kumain. Mag-i-enjoy po kayo dyan. Alright, Bumajen. Okay, medyo ihabol ko lang po pala, no? As of this time, mga 12:30 na po ng tanghali, kamusta pong traffic, lalo po dyan sa may Binondo? Meron lang po tayong mga ilang isasaradong kalsada at mamaya naman po doon sa Grand Parade ay stop and go lang tayo. Alas 2 po ito. Oo. Opo, at ganun po yung ating ginagawa. Taon-taon, ganun po naman ang ginagawa natin. So wala naman po tayo nagiging problema. Patagal lang po natin pero sa ating official social media account yung ating po traffic advisory at yung mga alternatibong kalsada magagamit po ng ating mga kababayan. Okay. Major, thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, Bombo Network News. Ingat po kayo, Major. Maraming salamat po, Bombo Genesis at Bombo Evelyn. Sakala po ng aming punong taga-Timon, Brigadier General Arnold Evangelista Abad, makakasa po kayo sa mabilis, nararamdaman at sikalidad na serbisyo para po sa Manila. Thank you so much, Major. Ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philip Ines, mga kabombo, kaugnay pa rin po dito sa dalawang usapin, ang Chinese New Year ngayon pong araw, lalo dyan sa may Binondo area, at ito hong inasahang pagsasagawa ng Trillion Peso March Part 3. Dako tayo dyan sa may tanggapan po ng Philippine Army, mga kabombo. Nanindigan po ang Philippine Army na hindi po pagpapatahimik yung ginawang pagsasailalim kay Colonel Mungao sa investigasyon. May live report po dyan o may update po dyan si Bombo Bea Peniza. Nanindigan ng Philippine Army na hindi aksyon ng pagpapatahimik ang pagsailalim ni Colonel Odi Mungao sa investigasyon at maging ang nakatakda nitong pagharap sa General Court Martial. Ayon kay Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete, ang mga akusasyon na ito ay pawang mga espekulasyon lamang kung saan binigyan diin niya na dahil miyembro pa rin ng militar si Mungao, ang kanyang mga naging pahayag ay isang paglabag sa mga batas sa ilalim ng kanilang organisasyon. Anya, bilang miyembro ng militar, mayroong mga umiiral na standards sa kanilang hanay na dapat at mahigpit na ipinapatupad bilang bahagi rin ng kanilang mandato. Ang pagharap naman ni Mungao sa General Court Martial ay bahagi lamang din anya ng pagharap nito sa due process dala ng kanyang mga naging aksyon. Those are speculations na pinapatahimik natin. We have our standards as military, part of the military organization. No? Yung kay Colonel Mungao, he did his statement disrespecting the president. He is still part of the organization and
ginawa niyang pagbigay na wala siya ng confidence. So he has to face this an investigation for this. The due process. Paliwanag pa ni Navarrete, umamin din si Mungaw na ang kanyang mga naging pahayag ay mula sa kanyang sariling pagkukusa at kanyang sariling aksyon. Haharap naman anya sa mga paglabag sa Article 63 o disrespect toward the President, Vice President, and National Assembly sa ilalim ng Articles of War si Mungaw na siya ring tatalakayin sa magiging pagharap nito sa Court Martial. It is, siyempre, Article of War yun. 63. Disrespect. Talagang doon is yung disrespect to the President. Yes, sa kanya yun. And he admittedly said that ginawa niya yun. Samantala, bilang ang naging aksyon ni Mungaw ay isang paglabag sa Article 63, agad itong sinibak bilang commander ng Training Support Group sa loob ng hukbong katihan. Mula dito sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, mga kabombo, magsasagawa po ang ilang Muslim religious leaders ng mga seryeho ng moon sighting activity simula mamayang hapon o ngayong hapon para yan sa opisyal na pagdedeklara ng pagsisimula ng Ramadan, ang ikasyam na buwan sa kalendaryong Islamiko at itinuturing na pinakabanal na panahon para ho sa mga kapatid po nating Muslim. Gaganapin ito sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na isa po sa may pinakamalaking Muslim population sa Pilipinas, pangungunahan ito ng Bangsamoro Darul Ifta, ito hong Ramadan moon sighting. Kung tuluyan pong masisilayan ang Ramadan Crescent, bukas ang magiging unang araw ng Ramadan. Pero kung hindi naman po masisilayan ang buwan, ang araw ng Huwebes ang magiging opisyal na pagsisimula ng banal na buwan. Ilasan pong iaanunsyo ng Bangsamoro Mufti ang resulta ng moon sighting ngayon pong araw pagkatapos ng Isha prayer. Kadalasan pong nagsasagawa ng isang buwan na pag-aayuno ang mga kapatid po natin Muslim na nasa hustong gulang sa tuwing banal na buwan kung saan umiiwas ang mga ito sa pagkain, pag-inom, paninigarilyo at masasamang gawa. Mula madaling araw po yan hanggang sa paglubog ng araw. Samantala, bigo pa rin ang mga otoridad na matunto ng eksaktong lokasyon ng puganting businessman na si Charlie Atong Ang. Sa kabila po yan ng bagong 10 raids na isinagawa ng Philippine National Police. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya, bagamat negatibo ang lahat ng sites na binisita ng mga otoridad, ay nagpapatuloy pa rin ang pagkakasa ng manhunt operations laban kay Ang. Maliban dito, inihayag din ni Secretary Rimulya na bagat marami na silang natatanggap ng mga leads at ulat na umalis na ng bansa ang itinuturing na most wanted person sa Pilipinas, ay pinaniniwalaan pa rin ng pulisya na nananatili pa rin ang puganting si Ang dito sa bansa. Samantala, una naman narito ay itinaas na sa 20 milyong piso ang halaga ng pabuya na iniaalok ng DILG at maging ng Philippine National Police para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon hinggil sa ikadarakip o magre-resulta sa ikadarakip ni Ang. Abangan mamayang live report mula po kay Bombo Beta Servito. Magkakabumbuda ko tayo dyan sa may Binondo, Manila. Mamaya, kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy na selebrasyon ng Chinese Lunar New Year. Meanwhile, update po tayo mula dyan sa may Kamara de Representantes. Binanatan po ni Representative Erice ang komiteng hawak nitong si Senator Ping Lacson. May update po dyan si Bombo Eman Bombase. Naaharap sa matinding batikos ang Senate Blue Ribbon Committee matapos tawaging walang direksyon na at mabagal ang investigasyon nito sa bilyon-bilyong pisong flood control scam at tinataguri ang greatest heist sa pambansang budget. Ito ang maring sinabi ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Egay Erice sa isang press conference nitong Lunes. Ito ay sa gitna ng kanyang pasabog kaugnay ng 1.45 trillion pesos na halaga ng budget insertions at diversions mula 2023 hanggang 2025. Question ni Erice kung bakit nananatiling tahimik ang nasabing komite sa kabila ng mga smoking gun na ebidensyang inilatag sa publiko. Ayon kay Erice, tila nawawala ng momentum ang komite sa kabila ng mga explosive na revelasyon gaya ng Marcos Bersamin text leak at ang pagkakasangkot ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ating pakinggan ang tinig ni Caloocan 2nd District Representative Egay Erice.
ang Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson. Hindi mo maalaman kung ano direksyon. Ginagalang ko po si Senator Lacson, pero nakita ko po ngayon, parang walang direksyon yung kanyang pag-iimbestiga. Siya mismo, pinangalanan niya si Executive Secretary Lucas Bersamin at ang pamangkin nito, si Yusek Adrian Bersamin, na tumanggap ng 8 bilyon mula kay Engineer Bernardo. Pero hindi niya po inimbestigahan, hindi niya pinatawag, at ngayon lamang nabasa ko na wala siyang balak ipatawag ang mga Bersamin. Hinahamon ni Rice ang Senado na huwag magbulag-bulagan sa mga hawak na ebidensya at gamitin ang kapangyarihan ng komite upang ipatawag ang mga sangkot. Ipinunto rin ni Rice na ang kawalan ng oversight ng Senado ay may direktang epekto sa sikmura ng mga Pilipino, katulad na lamang ng hindi maipaliwanag na pag-realign ng pondo. Bumagsak ang GDP growth sa 4.4% ngayong 2020 o nung nakaraang 2025 na nagparalisa naman sa mga public bidding sa infrastruktura dahil na rin sa mga kadudadudang insertions at nanganganib ngayon ang hanap buhay ng libo-libong construction workers sa buong bansa. Nagbabala naman ang mambabatas na kung mananatiling tahimik ang publiko, magpapatuloy ang culture of impunity kung saan ang pambansang budget ay ituturing na lamang na play money ng iilan. Muli ating pakinggan ang tinig ni Representative Edgar Egay Irice. Kaya nga, mahalaga na tuloy-tuloy yung paghahanap ng katotohanan para maiwasan yung mga consequences ng pagbabaliwala sa katotohanan. Sa kasulukuyan, wala pang formal na tugon ang pamunuan ng Senate Blue Ribbon Committee sa batikos ni Irice. Ngunit inaasa magiging sentro ito ng mainit na debate sa susunod na plenary session ng Senado ngayong linggo. Mula dito sa Quezon City, ito si Bombo Eman Bombasi nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Ang Binondo po sa lungsod ng Maynila abay patuloy pa rin dinaragsa ngayong Chinese New Year. Ang Dragon Dance at Asian Street Food Festival tampok din sa selebrasyon. Gumawa pa tayo ng mga kasalukuyan pong sitwasyon dyan mula kay Bobo Betha Servito. Libo-libong residente at mga turista ang nagtitipon-tipon dito sa Binondo, Maynila upang makiisa sa pagdiriwang ng Chinese New Year ngayong araw. Dinagsa ito ng malalaking grupo na sumalubong sa Lunar New Year sa pamamagitan ng mga tradisyonal na pagtatanghal at aktibidad na pangkultura. Kanina sa ating pag-iikot, nasaksihan natin ang mga dragon at lion dances na inihanda ng iba't ibang grupo at mayroon din tayong nakitang fire dance na talagang kinagiliwan ng publiko. Nag-uumapaw ang mga tindang pagkain tulad ng tikoy, mga bilog na prutas at mga lucky charms. Ginamit din ng marami ang pagkakataon na bisitahin ang Binondo Church na matatagpuan lamang sa katabing kalsada. Isang grand fireworks display at drone show naman ang naganap kagabi bandang 10:00 ng gabi sa kahabaan ng Jones Bridge, Binondo. Habang isang grand parade naman ang gaganapin ngayong araw bandang 3:00 ng hapon sa Manila Post Office bilang bahagi pa rin ng selebrasyon ng Chinese New Year. Habang ang mga bisita ay nag-e-enjoy sa mga food stalls sa Plaza Lorenzo Ruiz, ang Asian Street Food Festival sa naturang plaza na nag-aalok ng lahat mula sa tikoy, hopya hanggang sa dim sum, siopaw at mga modern fusion business. Ayon kay Wilson Lee Flores, na isang Chinese businessman, karaniwang inihahanda ang tikoy at isda sa hapagkainan tuwing Chinese New Year na tiyak umanong magbibigay ng swerte. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Wilson Lee Flores na isang businessman. Ang inahanda usually the usual famous Chinese foods. Noodles, fish, favorite ang fish kasi almost all regions ng Asia and China, fish is a symbol of good fortune and happiness, and also delightful desserts like tikoy. Importante yung tikoy, it's a symbol of good wishes, happiness, and optimism kasi matamis siya. So dapat matamis daw ang kinabukasan natin. Pa ni Wilson Lee Flores, hiling niya ang mas maganda at mas saganang taon para sa Pilipinas. Kahit pa raw magulo ang politika sa bansa. Kaugnay niya, narito muli ang naging pahayag ni Wilson Lee Flores.
best wishes sa buong Pilipinas, kahit anong region tayo, kahit anong dialect natin, ang best wishes natin, sana gumanda, masagana ang bagong taon para sa buong Pilipinas. Good luck sa Pilipinas, sana gumanda ang ekonomiya natin, kahit na magulo ang politika, sana gumanda. Kasi ang good news, ang bagong taon ngayon is fire horse. Supposedly energetic, saka masigla. Sa Pilipinas, ang selebrasyon ay pinagsasama ang kulturang Chino at Pilipino sa mga iconic na kalye, templo at mga plaza nito na umaakit sa libo-libong tao para sa isang pinakamasigla na cultural event sa Metro Manila. Ani Wilson V. Flores, ipinagdiriwang sa buong Asia ang Chinese New Year. Kaugnay niyan, narito muli ang naging pahayag ni Wilson V. Flores. Happy Chinese New Year sa lahat ng tao. At saka maganda sa Chinese New Year, hindi lang Chinese ang nagsa-celebrate ng Chinese New Year. Sa buong Asia, pumunta tayo sa South Korea. Pumunta ka sa Vietnam. Ang pinakamalaking holiday ng buong taon ng Vietnam is tinatawag nilang Tet, Chinese New Year yan. Sa South Korea din, ganyan din. Sa Malaysia, sa Thailand, Singapore. Naging Asian festival na siya all over the world. So, happy Chinese New Year. Samantala, ang mga lion dance performances ay mapapanood mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa Ongting Street at sa mga pangunahing plaza sa buong panahon ng festival, kung saan ang mga grupo ay nagbabasbas sa mga tindahan at nagbibigay aliw sa mga tao. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Bata. Bombo Bata. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mga Kabombo-Caster Nation, dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang cultural performances ng malalaking mga Chinese schools naman at Grand Parade at iba pang aktibidad bibida sa week-long celebration ng Chinese New Year sa Iloilo City. Gumawa pa tayo ng update dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Iloilo. Kaabang-abang ang mga cultural performances at Grand Parade sa week-long celebration ng Chinese New Year sa Iloilo City. 4 na mga Chinese schools sa lungsod ang magpapasiklab ng performances sa iba't ibang venue. Ito ay ang Santa Maria Catholic School, Hwasong College of Iloilo, Iloilo Scholastic Academy at San Yat-sen High School na napiling host school. Itatampok nila makukulay na kasuotan, ingrading produksyon at mga presentasyon nagpapakita ng pagkakaisa at pagkakaibigan ng mga institusyon. Layunin ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng mga paaralan at bigyang entablado ang talento ng mga kabataan sa larangan ng sining at kultura ng mga Chinese. Ayon kay Engineer Fulbert Po, Program Director ng San Yat-sen High School, ang temang Harmony and Radiance ay sumasakisag sa tahimik ngunit maningning na pag-usbong ng iba't ibang kultura na lumalago na magkakasama. Anya, binibigyang diin ang temang magkakatulad ng pagpapahalaga na nag-uugnay sa iba't ibang henerasyon at komunidad sa Iloilo City na isang lungsod kung saan matagal nang nagkakaugnay ang tradisyong Chino at Pilipino. Chinese community here in Iloilo as the host school, Sun Yat-sen High School, as the host of the Chinese New Year for the 2026. We'd like to invite everybody to watch our programs, especially our Grand Parade on February 20 and our Tondra Kusel Show. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga updates na tinutukan po ng ating mga provincial station, mga kabombo, ang pagipag-ugnayan po ng Association of Southeast Asian Nation Countries. Malaking bagay daw upang makaligtas sa malalaking taripa US President Donald Trump. May update po dyan ng Star FM Rojas. Kasalukuyang kinakaharap pa rin ng Pilipinas at iba pang bansang miyembro ng ASEAN sa malaking taripa ng US at mga banta ni US President Donald Trump. Nataasan pa ito ngunit hindi ito naging hadlang upang magpatuloy ang trade deal sa pagitan ng ASEAN members. Ang taong 2025 ay nai-enjoy ng mga miyembro ng ASEAN na nasa 1% pababa na taripa kung saan umabot sa 98.86% ng mga produkto ang nai-import dahil sa epekto ng ASEAN Trade in Goods Agreement or ATIGA na pinirmahan ng 2009 para sa free flow ng mga produkto sa Southeast Asia sa layuning gumawa ng single market at production base sa ilalim ng ASEAN Economic Community or AEC at mas makilala pa ang mga produkto ng mga ASEAN countries. Samantala, sa eksklusibong panayam ng Star FM Rojas kay Mark Castro, Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia,
Sinabi nito na hindi na nagre-rely ang mga bansa sa US, ngunit nagpapatuloy pa rin naman ang trade deals dito. Yes, the trade with the US of course continues and there's nothing wrong with that. However, what is happening is yung tayong mga ASEAN countries, tumitingin na tayo ngayon sa iba na maaari nating maka-trade, di ba? And European countries are also dialogue partners of ASEAN. Kasi nga, dahil sa napakaganda ng trillion market ng ASEAN, ang daming gustong makipag-trade sa atin. And if you will notice also, most ASEAN countries, ang number 1 foreign direct investors na are also Asian. Dagdag pa nito na dito naman sa Pilipinas ay matibay pa rin ang ugnayan ng bansa sa mga ASEAN countries, lalong-lalo na sa Indonesia. Well, isa na yan, yung railway natin, yung train natin. Tapos meron na rin ilang train na, I think 17 yata ang binili ng Philippine government natin from Indonesia na tumatakbo na, no? So ito yung partnership to sa infrastructure development, no? At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga overseas Filipino workers sa Lebanon umaasang magiging tulay ang Bombo Radio para maipaabot sa pamahalaan ang panawagan ukol sa pagbibigay ng Overseas Employment Certificate. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Legazpi. Nananawagan ng lider ng ilang grupo ng mga overseas Filipino workers sa Lebanon na maibaba na ang kasalukuyang Alert Level 3 sa naturang bansa dahil hindi naman umano sila apektado ng kaguluhan. Matatandaan na isinailalim sa Alert Level 3 ang Lebanon dahil sa tensyon sa border sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ayon kay Bombo International News Correspondent Catalina Lampago na tinanggal ang pag-issue ng Overseas Employment Certificate kaya marami sa mga Pilipino sa naturang bansa ang hindi magawang makauwi sa Pilipinas. Batay kasi sa kasalukuyang sitwasyon ay maaaring umuwi ang mga Pilipino patungo sa Pilipinas subalit hindi na muna ito pahihintulutan na muling makabalik sa Lebanon. Anya, nais rin nilang makapiling ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas subalit hindi ito magawa dahil sa pangampa na mawala ng trabaho kung hindi muling makakapasok ng Lebanon. Umaasa si Lampago na sa pamamagitan ng Bombo Radio ay maipapaabot kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kaktak na mabigyan sila ng Overseas Employment Certificate upang hindi harangin ang kanilang pagbiyahe. Anya, ilang ulit nang nagpaabot ng mensahe ang ilang grupo ng mga overseas Filipino workers kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa DMW subalit tila hindi naririnig ang kanilang panawagan. Tinanggalan nila kami ng OAC. Kawawa naman po kami. Marami po kami rito, ma'am. Marami kami rito, ma'am, na gustong umuwi. Gustong umuwi na makabalik ng maayos na walang takot pa dyan sa airport na harangin, kunin yung passport, wala kayong ganito, wala kayong OAC. Nakakatakot, ma'am. Kaya nagtitiis kami rito. Kaya, ma'am, please, ayun lang po ang pag-uusap namin, Sir Kakdak. Maawa po kayo. Bigyan niyo po kami pansin ang mga OFW rito sa Lebanon. Please. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang Sangguniang Panlalawigan ng Cagayan nagpahayag ng matatag na suporta para yan sa maingat na pamamahala sa issue dyan sa West Philippine Sea. Mayapit dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Nagpahayag ng matibay na paninindigan ang 12 Sangguniang Panlalawigan ng Cagayan kaugnay ng lumalalang palitan ng pahayag sa pagitan ng Pilipinas at Chinese Embassy tungkol sa West Philippine Sea. Sa pangunguna ni Vice Governor Manuel Mamba, inaprubahan ang resolusyon na sumusuporta sa maingat at responsableng diplomasya na inihain ni Board Member Romeo Garcia. Ayon kay Garcia, direktang maapektuhan ng tensyon ang mga OFWs, mangingisda, negosyo at kabuhayan ng mga taga-Cagayan dahil sa estratehikong lokasyon ng lalawigan. Nilinaw niya na ang resolusyon ay hindi panghihimasok sa kapangyarihan ng Pangulo o Department of Foreign Affairs at hindi rin politikal, kundi isang hakbang para pangalagaan ang kapakanan ng komunidad. As an institution, we stand firm in upholding Philippine sovereignty.
At the same time, recognize that the true strength in governance is demonstrated not by a heightened rhetoric, but by steadiness of judgment. In times of uncertainty, our constituents expect from us stability, not noise, reassurance, not division, wisdom, not impulse. Samantala sa panayam ng Bombo Radyo, hinimok ni Mamba ang mga opisyal ng gobyerno na maging mahinahon at responsable sa pagharap sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Binanggit niya na ang tensyon ay digmaan ng mga superpower kung saan ang Pilipinas ay nagiging biktima. Let us learn from each other, help each other, and let us be a good neighbor to everyone so that in return they reciprocate the goodness that we show them. So to mga national leaders naman sana natin, no, they should exercise prudence. They should exercise diplomacy. Dahil hindi grandstanding ito. This involves lives of people, livelihood of people, and it involves the future of our children and our children's children. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Halos 200 milyong piso na smuggled cigarettes sinira ng Bureau of Customs Port of Cagayan de Oro. Kumuha po tayo ng detalye dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Halos 200 million pesos na halaga ng mga smuggled na sigarilyo sa Northern Mindanao ang isinunog ng Bureau of Customs o BOC, Port of Cagayan de Oro. Isinagawa ang public condemnation ceremony sa Mindanao Container Terminal Subport sa Taguluan, Misamis Oriental kung saan 188 million pesos ang kabuuang halaga ng mga illegal na sigarilyong winasak mula sa iba't ibang operasyon ng Region 10 mula sa taong 2024 hanggang 2025. Pinangunahan ng seremonya ni District Collector Manuel Zorbito at dinaluhan ni Deputy Commissioner Romeo Alan Cruzales. Nagbigay babala ang dalawang opisyal hinggil sa kanilang zero tolerance policy laban sa illegal na tabako, vape at agricultural smuggling. Ang mga sinunog na kontrabando ay binubuo ng 4,360 master cases kung saan bawat kahon ay may 50 karton at bawat karton ay may 10 pakete. Napag-alaman na ang seremonya ay nagpapakita ng sensibilidad ng BOC kasama ang mga otoridad sa kanilang kampanya laban sa smuggling na isa sa pangunahing agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masugpo sapagkat ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nalulugi ang kita ng lokal na merkado sa Pilipinas. Protection, I would want to thank the PNP, the Army, and other law enforcement agencies who have assisted the Bureau of Customs in combating this illicit trade of cigarettes. We have a zero tolerance for illicit tobacco, illicit vape, and smuggling of agricultural products. Zero tolerance po ang Bureau of Customs dyan. Magtulong-tulungan po tayo para matigil po natin. Si Deputy Commissioner Romeo Alan Rosales ng Bureau of Customs. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ng mga programa ng ating provincial stations tulad po ng gamit yung kanilang social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Diyan sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin sa may Davao area, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa may syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Diyan po sa may General Santos o diyan po sa may Sarangani Province, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Sa mga Hiligaynon speaking, nariyan naman po ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao, maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Prata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world.
Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. At bago po tayo magtapos, muli po naming binabati ang aming po mga kababayang Chinoy at Chinese community o Chinese-Filipino community po sa pagdiriwang ng Chinese New Year ng Gonghi Pachoy. Yan na rin pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Inumulaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hoven. Standby kay checkeron naton ang latest nga mga development may kantanan sa sining nagluntad nga sunog dira sa may barangay Benedicto sa distrito sang Haro. Ang balay gintubod sang Bureau of Fire Protection nagikan sa ikaduwa sining panalgan. Dako ang kahalitan nga natuga sini pero ang isa sa mga rason kung medyo na-delay ang pagresponde sa aton sining mga katapos ang Bureau of Fire Protection kagiban pa nga mga fire responders bangod sini banwa sa kapinot sang alagyan. Kapinot sang alagyan kiti damo sang obstruction ang punong barangay ti daw kasubong iyang nag-surrender ay hindi ako naman control ng obstruction sa may barangay Benedicto sa distrito sang Haro. Check ta mga detalye sa mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagpabilin karon sa evacuation center ang mga pamilya nga napektuhan sang sunog sa merya sang Barangay Benedicto sa distrito sang Haro kahapon sa adlaw. Based diri sa data, nagadangat sa 83 ka mga pamalay ang ginlamon sang kalayo sa diinti ka lakip sini ang 106 ka pamilya may ara sang individual nga ara cross evacuation center ang 317 kabilog Bombocham sa 83 ka mga nagkasunugan 80 diri ang totally damage gid kagang partially damaged sa tatlo sini ka mga pamalay. So gin-check naton subong sining agang sitwasyon nila ara sila sa may
Uswag Building, no, sa nasambit sila karon niya nga lugar. Actually, dako gali ni do mga 500 ni ka mga individual ang makater sa ni Bumbuchamp, no. So balik kada hulot ang makaigo nga mga folding bed siguro hindi magnubo sa 30, no. Tiga common sila tanan, may mga pagkaon naman ginhatag Sa din nga building ni Bumbuchamar? Dira sa may Benedicto. Sa may Benedicto. likod ka Old Haropin P Blas una. All right. Amo na da, no, ang ginimuan sang Uswag Building. Ang gin-provide sang CSWDO ang folding bed mayo kay kun sa salog sila mausbong ang ano, no, ang lamig Bumbuchamp. Ang folding bed may habol, may mga tubig, no, nga gin-provide man ilimnon kag ang mga pagkaon, no, amo nang importante gid. Ang pila sini sa ila may mga ginpang donate mga private individual nga mga relief, no, nga mga bayo agod nga masuksok nila anay temporaryo, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti isa gani diri sa ti kayon diri mapakigangutan kay bay ubos-ubos kining balay, no, sang na interview naton diri si Ma'am Mary Joy Lopez ang isa man sa sunugan dira lang iya balay ni lapit man sa lapit gid sa may chapel Bumbuchamp, no, dira sa sulod sang area sa dinatabo ining sambit sa ni karon nga sunog. Ti sunog sa tungdan naubos gid tupok sang kalayo ang mga kagabitan sa sulod sang ila sining puluyan. Kag sunog sa iya ti way gid sila sang may nasalbar mo gid ani gid panawagan nila nga kinanglanon subong ang mga panapton gid, no, upper kag lower nga panapton kay gid sila sa minsalbar in terms sa mga pagkaon. Ang gapasalamat kay gimadasig kag ginatuhan sang city government ang ila sini nga kinanglanon. That time sa natabo ang sunog timing kay ara sa duty ang bilin to sa sulod sang balay ang sini kabataan kag ang sini nga utod, no. Bumbuchamp ti ang pagkabalo niya dasig sa diyon ng poli kag payo nga pagabot niya na secure na ang mga miyembro sang iya sining pamilya. Ang ginkasubo lang ni sang na interview naton ni Ma'am Mary Joy kay balan mo sa palabuton taning Abril ni pabunyag ni, no, sang iya sining bata. Bumbuchamp ti ginamat-amat niya natubaklan sa mga souvenir para sa mga maninoy, no, o galing kay isang natabo ni why to make spectar kag lakip to gani sa nagkalatupok sa kalayo amo ning agin pamakal niya nga mga supply bla sang bata, no. Ang 2 ka kilo sining gatas bati dako-dako ni mga 2,000 grubilya ni, no. Ang diaper nga pack na bla, no, dako do mga 60 ka bilog para sa newborn man ni ti pila pak bulan bata isa ni. Kag ang pila sining ka mga kagamitan sang bata, no, tiyan mo ning isa sa mga kasubo ya kay ti tipid-tipid tatani, no, mga kwarta kun paano nga mabakal pero ti sa amula tong insidente, no, kadasig lang nga nadula ining mga ginpang suptan man sang pamilya kun paano nga ti masustinran ang kinanglanon sang iya sinitani nga bata, no. Pero ti sa gihapon pisar nga may kasubo silang nabatsagan, agapasalamat man kay ti waysang may napilasan sa ilang membro pamilya, no, waysang may na injured abi, no. Bumbuchamp kasunod sining sunog nga nagluntad ti sa subong wa pistakbalo kun nasta sila san-o nga magatinir sa lugar sa aton sining nga mga kabombo ang ila sila nang ginhulati kun paano nga maka-start naman sila liwat, no, balik sila, no, sa ila sila nga ginatiniran. Aribla ang nangin kabahin sa payag ni Mary Joy Lopez, isa sa mga totally burned, no, ang puluyan sa mga interview diri sa Mobo Radio. Iyang mabayo, mga underwear, kasunod, oo. Ano nasalbar nyo lakapon? O ay gid, kay oo, halin kami sa ulubrahan. Mga bata lang to gani nabilin, nagdali-dali, mangkupuli. Bali pilas na kabilog kapos balay ito? Tatlo sila sa balay, kagang mangod, kung nga special, kagang magulang kuman. Mga gapang laba. Okay. So bali ano to ang mga wide nyo tom salbar to? Tanan ma'am, tanan sir mga gamit to dito. Tangay sang? Mga maski na, oo, mga naman na. Mga bayo. May mga classman?
Wala man, gayong mga bago lang balabakal tani aw. Nga mga karata ni sa newborn ko nga bata. Kag para sa bunyag niya. So bali kumplito nagali ang mga kinanglanon niya, mga diaper, mga wipes, pulbos, tanan. Dala-dula. So bali ano kasubong gadala kasubong? Ano? Galusong kasubong? Why? Okay. Newborn sa. Bago lang Oo. sa lang nagano. November. So bali nga 2 months pa lang. Oo. 2 months. Bali nagbaka kaglitingog. Tani. Tipon-tipon pato namon sa partner namon para matingog. Ubos gud. Ubos, sala ginaano. Tumang pila to bili niya mama? 2 to ka kilo balaan nga gatas kag ang dako nga diaper nga 60 plus nga kabilog. Tingog na gid no. Oo, pag ang mga souvenirs niya nga gin pang amatamat kumantani bakal. Souvenirs. Para sa bunyag? Saan tani sa bunyagan aw? Sa sa April ni. April. So lucky bayi? Lucky. Ara to sa iya sa may uma. So ay gid mahingagaw kapon, way may tawo man tos balay nyo? Wala gid kay tupad lang gid ang balay mo, bali do nagid ang kalayo sa amon bintana. Naglakos na. Oo, wakagdasi gid ang kalayo. Ano kalayo ang balay sa kuya nyo? Alabot lang na namon. Oo. Kasi kitay lagali. Oo. Okay. So ano subong na batsagan mo? Galalain man sir eh. Diga tulala ka kung do hindi ka makapati. Amo nga. Masakit man. Ti kay dugay-dugay kanada subong la na natabo ang amo na. So sige, so paano kamo dire kamo anay temporaryo hasta kanusan mo di? Temporary lang guro sir eh. Oo, kay ti ginawanan man to nila o kabay pa nga makapakayo kami balay dayon. May mabulig. Mga pila gasto mo to tanan sa baka ka mga kinanglanon to? Hindi lang ko sure sir kay ginamat-amat namon lang mo. Bali si partner mo gatrabaho man? Oo, gatrabaho man. Duty sa subong? Karon pa sa gabi duty. So sige, thank you gid mo ha. Si Ma'am Mary Joy Lopez, no? Isa ni sa mga nasunugan, bumbutsam, no? Ti bangod man sa doon, no? Sa sitwasyon kay kung masakit-sakit mo tingbot ti matamatan to tani pamakal sa kinanglanon sang bata mo ning karon, mo ning mapulupinot bisa mi obra ka ko kun may salagodon ka o kagid, no? Medyo mapulupinot mo nga do na subuan lang siya ngati sa pilanas ni ka mga tinion nga naga-support siya ang pamakal ng kinanglanon pero ti sa isa lang kadlaw amon to nadula tanan, no? Pati ang ila siya ni karon nga puloy-an. Ti panawagan sini ang kinanglanon gid nilang panapton bayo short ang panapton pa idalom, no? Kag pa ibabaw kay halos tanan ubos-ubos gid, no? Kay kun lang tawod mo ni sa 83 80 gid ang pilato majority gid sini ang totally burned, no? Nga puloy-an kasunod sining nasambit sini nga sunog. 83 ka balay. Ha? 83 ka balay. Alright. 83, no? Based rin sa record, no? So may kantanan sini gin pakigangutan naton diri si Senior Fire Officer Denmark Makoko, no? Ang arson investigator sang Iloilo City Fire Station. So based diri sa ila sining initial ongoing pa ang ila sining investigation. So gintumod ang puloy-an sang pamilya Gonzales nga mong ginhalinan initially sang sunog ang balay nga ni dodra na lapit sa may chapel Bumutsamp, no? Dira gid ang gidalantaw nga nag-umpisa ang kalayo. So no, sa natungdan may nakita sila to nga do patimaan sang paglupok, no? Kung may nag-spark sining kuryente sa ikaduwa sining panalgan sang nasabit sining karon nga puloy-an. So suno sa iya gin-gather nila ining mga wiring nga nagkasunog bla, no? Kag pilato ka mga abo, no? Ang abo nga ni i-identify ini kung bala may ara sang flammable substance kay automatic ina, no? Bisan way man niya sang ginatawag sining foul play, pero may mga gina-gather ina sila agod nga masigurado nga way sang
natabo sini nga dohungod ng sunog ginbasihan sang kung ano sini nga flammable substance. So ining mga ebidensya ang mga wiring nga sunog kag ang ashes o kung ning abo nga na recover so i-submit ini no sa national office no sa Tungdan. Hindi pa nimbalaan kung ano klawig kay kadamo kuno sa may nagasubmit sa bilog nga bahin sa pungsod Pilipinas. So ang para sini mga duwaksmana antes maabot kung balati mag-positive sa flammable substance o kung may naghungod nga nagsunog, bumbutsam o kung ang sa mga wiring itong agin submit nga sunog, dito mabalaan kung bala naka-experience ang short circuit, no? Ang ining na tipo nilang ebidensya, agad nga ti mag-santo no? Sa ila sining investigasyon kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo sa Natungdan. Ang ikaduha sining nga panalgan kay ang observation diri sang katapo sang Bureau of Fire ang sa idalom niya intact mo no may mga gamit to sa dalom nga wagi natamaan kasunog. So ang isa sig nalang tao muna nga do naka-establish sila nga ang kalayo halin sa ikaduha sining panalgan sang pamilya Gonzales Bombuchamp. Dugang pa sini madasig man nga naglapta ang kalayo bangod ti kalabanan human sa light materials kag isa man sa factor sini ang nagdugang sini nga do madasig nga naglapta bangod sa huyop sang hangin no kay persado kahapon ang hangin sa ton sini nga mga kabumbo na timingan ang dapya sang hangin didto gid sa mga pamalay nga human sa light materials bumot sa amprasod nga ti madasig nga naglaton-laton kagid panglamon ining mga human sa light material sa nga puloy-an. Ang pamilya Gonzales ang sa balay nga tupad nila sa unhan way guam tamaan kay balan mo ang hangin didto pakadtos piak no sa mga pamalay sining human sa light materials mga plywood kawayan amo tong madasig nga nagkadab-kadab kag naglaton sa kaiping sini karon nga mga puloy-an Bombuchamp. Aribla ang initial nga interview kon ang kabahin sang pahayag ni SFO1 Denmark Makoko sa may interview sa Bombo Radio. Yes, sir, currently on the process pa lang sir ang aton nga mga debris sample as procedure amo niamon pinapadala pa niya ni sir sa national office mo like sa mga electrical wires sa mga debris sample considering na observe nyo dako man gawang sunog kundi iskan di man ganit ako or gamay usually as procedure dako kami na debris sample to roll out sang mga iban nga mga causes at sa subong under investigation. Na-mention mo may nakuha ka mo nga ebidensya ano inasa sir? Sir, ang amo nakuha nga is ashes and debris. Kamo na sir daw burn burning remains nasa sang balay. Ginakuha namon subject for laboratory testing tapos na sir mga electrical wires. Subject for laboratory testing whether kung may presence ang may nag-suffer sa or nag-experience sa arcing or short circuit prior sang sunog. Kay sino balay sir ang ginhalinan sa kalayo? Ang nalantaw is ang kay Sir Federico Gonzales tapos amo ni naglapta na doon sa lake compound sila sir sa mga Gonzales tapos naglapta na sa iba niya mga houses. Din nga part kay Gonzales nga balay? Kabla sir sa ang multi-purpose building doon lang nila kung observe mo to. Daw ara lang nasa sa likod dyan sir nga side. Ito lang fronting. Di man sa kalilapit sa suba, daw almost pila pa houses. Okay. Pero daw bisa sa tunga mga 2 houses di multi-purpose building structure sa mga barangay. Amo na sang this was also naman mo confirm actually amo man isa man sa mga di ba sa mga parmater sa man nga additional info is mga witnesses amo ni sa una naging unahan nila blabasya. Okay. Try pa nila actually nag-try pa sila tapna galing kay wala na nila makontrol so muna wala na way na mapungan nag-transfer na sa iba nga balay. Ang kay Gonzales din nga part sang puloy-an nila sir kusina or sa ano ni?
as per observation, kung lang taon is more sa second floor sir. Kaya ang mga gamit nila sa ground floor is more intact pa as well as ang hagdanan nila, kung ma-observe, although made of steel sa ang upper part is medyo bristle na bla. Even ang ilagan nga although kung kung normal lang yung bombero, normal lang yung tao makita, although taon mo daw daw pariyo lang siya bla. Pero kung as part sa as investigator, miski pa paano ang dalom niya, doon may mga remains pa eh. Si SFO1 Denmark Makoko ang arson investigator sa Iloilo City Fire Station. No? Ongoing pa man ang investigation sa Dicaro Bumucham, no? As to the reason kung nanogid ang ginhalinan sang kalayo, no? Kung balati kung mag-electrical in nature, kung posible may nakasaksak sini nga mga appliances nga may magamot, mabunot, o kung may mga kuryente nga basi kung may mga nag-short circuit, no? May mga kuryente lang nga labutanay, no? Ti laban-laban kung magtapikay na lupok, no? Ti amo nang isa sa mga gidalantaw sini. Pero ti depende na, no, sa resulta karon sa examination, kung balati gawa karon kon electrical in nature gid man ang ginhalidan sang sunog sining nasambit sini karon nga insidente sa area sang Benedicto sa may distrito sang Haro. Sa dugang sini na tigayon rin naton mapakigangutan man ang barangay official, no, kay isa ni kani sa problema sa Bureau Fire kahapon ang obstruction sa dalan sang ila sini nga pagresponde motong iban nga mga fire truck way nato kasulod. Dito na lang sa highway, ginladlad lato ang host mga 100 meters patong krayon hasta nga nakalabot sa area kag nakaresponde, no? Sunod diri kay punong barangay Abelardo Salting sa nasambit sa karon nga lugar, may ni tani sila, no? May aran sila sang ordinansa nga nagabawal sang illegal nga pagpark sa barangay ugaling. Sunod sa natungdan, kapila naman kuno ka beses siya nga gin-inform ang pumuluyo kag mismo gani ang kapitan kuno nagugtas man Bumucham kay iban sini may mga motor, may mga salagyan pero way kuno gali parkingan. No, ti amo nang resulta nga kun angay sining emergency, mabudlayan ang bombero sa pag responde sa nasambit sini karon nga lugar kag isa pag sa ginalantaw man sini nga cause nga do nga ang malawig, no, ang firefight sang bombero bangod nga daw na damage kunong ila sining dry hydrant, no, may ara sila nga steel pipe nga nagakonek halin sa sagwa, halin sa highway pakadto sa sulod Bumucham ti sa tiod nya kuno sa sunog dira lang gid na sukan sang bombero, no, sang hose nila. Kag ang pressure maagi na to sa dry pump pasulod, no, tapos sa pag-abot sa pinakasulod dito na lang masalo makonect naman ka hose kag amo nang pag pag papuswak binila, no, paggagamit nila to sang pressure sang tubig. Di ugaling kay bangod nga nadula ning sining may nasel na spunta mo, no, nga ginangutan la sang sang hose sang Bureau Fire. So nadula, no, ti sunod sa tungdan ang ginhimo lang ginladladan gid kahos hasta makalabot dito sa sulod. Ti sa tani niyo sa makabulig man sunod sa tungdan kay ang information niya agin kawat, no, kay kaper kuno to amo to basi gin baligya or gin pakilo man agin ginensahan no, sunod sa iyati masubo, no, kay kun may tani ginhilabtan sa lugar basi kun do nahagan-hagan ang epekto karon sa sunog kasunod sining nasambit sini nga insidente. Aribla ang kabahin sang payag ni punong barangay Abelardo Salting sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Parte na sa parking, no? May mga ordinansa na kami sa barangay. Pruti ang mga tawo isa mga pumuluyo naton nga may mga salakyan iban, tiwa isla parkingan amon na nabudlayan man gani namon. Kay mabakal ka lang sila sa salakyan, way sila sang butangan na parkingan. Di karon may ara kami gid pa obra nga dry hydrant
nga dry pipe na blang ang tubig masulod lang da. Ako magsunog. King kawat man na nga mo da nga kuan nga kapling da sa sagwa da, king kawat. Amot ba si way kabalo ba si mga kabataan bla sa amon barangay bla. Kag nadala man sa sunog ti mabalaan na nila ang epekto sa ilan nimo. Sa butong ang Bureau 5 doon na budlayan to kali. O tani hindi tani mabudlay kun wala lang nila giatribuyan kag kawaton balaan mo metal to kwanto mo copper. Ti siguro pila man to ka kilo ti kawaton mo pa. Kano niya lang tulupangdan? Ha? Sang nagliligad pa kay ti siyempre babadgetan man ka barangay. Mo gamay na nga mga gamit budlay man na. Iya ka barangay project na. Pero mao barangay project kanina oh. So nagamit nyo na. Ha? Nagamit. Gin ano na namon, gin testingan na namon namin ang iagwa sang iya nga tubig gani kay tungod nga gasala-sala man ang iban nga mga pumuluyo. Way na maobserbaran may isa diri nga reserve diri sa piyak, pidi man tani mo kas kay sa iloto. Kaling kay panik ng mga tao. Wala na may mo ay nakadumdum nga may isa digili nga pidi mo kas kag isa ilo sa piyak. Ti duwa na nga mo nga dry hydrant duwa. Ang ining dry hydrant cup, ang ining duha. Algid, functional gid. Kaya gitistingan na sa Bureau of Fire. Gitistingan na nila ka poswak. Tudo na iyang poswak. Kahit tani hapos ng tani. Balikan ko lang kap sa assistant. Way pa ko kabalo kung pila ang initial. Well, na may ara ginatatural nga initial. So, may sunod pa na ang dugang ang syudad. Imo na lang abi kap nga abi mensahe sa imo mga pumuluyo nga nasunugan kahapon kap. Sa akon pumuloy dira, natabo na ning trahedya. Hindi na kita magbinasulay. Buligan lang nato ang aton pumuluyo sa pagkumpuni liwat sang ilang mga balay. Kung may ara kita dala nga sobra-sobra, mabulig kita. Amo lang nga ako nagpasalamatan sa inyo kag sa nagapamati man nga may bulawanon sang kabubuton nga magbulig man sa aton mga pumuluyo, pinansyal man o iban pang bagay. Na batian si punong barangay Salting sang Barangay Benedicto sa distrito sang Haro, Bumbusamti. Sunod sa iya, ang ining project gin-introduce ini sang Bureau of Fire ang pagpahamtan sa isang dry pipe dry case kung may sunog. No, kabila mo ang ining mga project ginapahamtang ni sa mga lugar nga medyo mabudlay sudlon. No, tika nga sila, amo na nga may dry pipe kay kung may case ang sunog, hindi dali-dali makasulod ang fire truck bangod sa kakitid sang dalan. Plus factor pagiti mga wiring sa babaw nagabalabag no sa area mo na nga kon may mga sunog amo nang isa kun tani sa mga ideal sa nga mga mahimo nga gamiton para at least nga madasig ang pagresponde sang katapo sang mga Bureau of Fire Protection o kun bombero sa tion sang sunog sa nasambit sa karon nga lugar. Ang domdoman tani liga doon may ari man sa Rizal Palapala ho. No, kabala mo ti draya mabudlay man sudlon mananda, no, ang lugar in terms kung may aras ng sunog. So may mga kasubong sina no nga proyekto agod nga madasig ang pag-penetrate sa makatapos sa bumbero sa tion karon sang insidente nga kasubong sini. Bombo Champ. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. Inis is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat, Bombo Jomar Villa. 83 kabalayang nasunugan. Most probably gatos ang individual nga na halitan. No? Isa sa mga nagtuga sang pagkaatrasar sa pagresponde sa Bureau of Fire amo iya ang obstruction sa dalan. Obstruction kay kuno may mga salakyan, motorsiklo nga nagapark sa kilid sa dalan. May mga barangay ordinance man. Pero why ginatuman sang mga pumuluyo. Dirita maapresyar ang road clearing. Dirita maapresyar ang luyag sadto anay ni former President Rodrigo Duterte nga ang mga dalanon ibalik sa pumuluyo, hindi sa kay pipila lamang nga maserbihan ng ila sini nga interest. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung ikaw
isa ka leader, kag hindi mo ini ma-enforce, hindi mo ini mapatuman, hilabi pa kung may barangay ordinance ka mo, makabig ikaw nga weak leader. Di ba? Kay kung may barangay ordinance, hindi mo na ni kinahanglan pa yung augtasan mo. I-enforce mo lang. Oh? Kung sabton ka sang pumuluyo mo, nga kap, tidiin ko maparking, kay way ko parkingan, iho di carbon. Hindi mo na iya problema, kap. Una bes, no? Naintindihan na sa mga tag-iya sang salakyan, gaway sila sang parkingan kag hindi pwede makaparking sa kilid sang dalan, pero sa gihapon nagpakatig-a sila kag nagpark. So pila lang na sila sa imo nga barangay. Nga for their own convenience, ginsakripisyo ang 83 ka mga kabalayan nga nangin abo bangod sa sunog. Oh? Hindi siling nga subong, hindi tamag binasulay bangod nga natabo na ang trahedya. Luyag naton i-correct ang mga sitwasyon nga kuntani na paiway nga magluntad ang trahedya. Oh? So amo ni siya banwa. Kung nga kung may masiplatan kita, kung may ipabumbo diri sa aton nga alagyan sa ila barangay, ginahimo parkingan, ginatawag nato ng atensyon sa barangay kapitan, sa mga barangay official. Kay wala kita kahibalo banwa. Basi buwas, sunod gadlaw, sunod simana, sunod nga bulan, may sunog nga maluntad sa aton nga lugar. Ti karon kay puno sang obstruction. Puno sang nagaparking sa kilid sang dalan, hindi na maka-access ang aton sini nga mga fire truck. Sino ang mahalitan? Pulo pasensya, pero kung ang mga tawo kung tani nga naga-obstruct or ila na sa lakyan, ila motor ang nag-obstruct sa dalan, mayo kung tani kung sila lang masunugan para nga marealisar nila. O galing hindi, wala sa may ginapili ang sunog. Oh? So, labing importante, ining paghawan sang aton sining nga mga dalanon. O galing, kay ang balatian ang makabig naton nga kanser sa mentalidad, pamulitika sang aton sining mga opisyales, humalin sa mataas sining nga posisyon pakadto sa barangay nga level, wala sang political will. Kigan mo na, damo-damo na sila nga magpamilya, karon way ka nabuto, dito na mabuto sa kontra mo, ginago. Ilan tuwa balaw? Oh? Kung may ordinansa man lang, hindi mo na yung kinahanglan sini nga mag-ugtas, Enforce ipatuman, kundi sila magpati, araga pahangin. Ang task force, assess you. Oh? Ipaklear na dira, ipakwa silang mga salakyan, kag hindi na iya problema sa mga barangay opisyal. Kundi inyo na ipapark, ila na iya problema sa tag-iya. Hindi ba? Amo nang dapat sininga tandaan sa mga opisyalis naton, hilabi pa sa mga kabaranggayan nga naga-inikit-ikit ang balay, gamay ang alagyan, istriktuhan nyo gid
ang pagpatuman nga wala sang dapat sini nga obstruction, illegal structure sa mga alagyan, hilabi pa in preparation for emergency. Kag dapat tanan nga kabaranggayan mangin preparado. Hilabi pa sa masunod sini nga bulan. Ang Marso is Fire Prevention Month. Whereas na lang na nga kinawat, dry pipe hydrant, coupling, or whatsoever. Although nga timambal naton dako nga bagay kay nangin mahapos kung tani ito ang pangita sang source sang tubig para nga magamit sang aton sining mga katapos ang Bureau of Fire. Sa aton sining mga kabumbo. Mayo tani kung hambalon iya nga bikag kabalo manultol ang sunog ngati ang nagkawat sa tong kupling nga bangod sa pagkuha sa tuway na puslan ang dry pipe hydrant gato kung ano sinang tawag sila tani ila lang bala itong nasunugan or dito lang mapokus ang kalayo ugaling hindi why sa may ginapasino nagadipindi sa yasya sang hangin kag kundiin sa mabuga dito na iya mamakot ang kalayo. So leadership, political will, importante ina. Bisan hindi ka man yung magdaog sa sunod ng eleksyon, basta ginpasiguro mo, nga whenever may emerhensya katulad sang sunog, may easy access ang aton sining nga bumbiro, Bureau of Fire, sino man dira nga mga fire volunteer group, nga makapalapit sa area, makasulod, makapenetrate, kag madasig nga makaladlad sa ila sining nga mga hose. Kag mabugahan gilayon sang tubig. Kay kon rasunan talaga purti na ng ugtas ko, amo sinamo santo, why pulos na. Balibad na lang na ya, whereas na lang na ya. Sa mga kapitan, hindi nyo pag-ugtas galing kiti, kibang man sila mo, hilabi pas November ni may eleksyon, no? Hindi na nila hugot nga ma-enforce kung anong mga pagsulundan nga makapaayo kung tani sa barangay. Kay basi diskonforme karon no? Kag 40 kabilog ang butante dira sa piyak sini iya 50, 90 na nga daan, kumontra karon si mo na, di mo na pangitaon. Amo na iya ang mentalidad sa mga politiko, hilabi pa iya sa mga kung sa barangay level. Pero waay nila na paminsar nga pananglitan pahilayo may sunog abisa mo sini sa amon nga barangay, partikularmente sa mga kapitan dira nga kung saan mga lugar bala nga inikit-ikit. Why na iya gasulod sa paminsaro nila nga di pungkling niya gid. Maupos kita di. Maupos kita di kung namuning sitwasyon. Ngulikdan ko lang niya buto ko, maupos kita di. Ligwatan nyo ng mga mentalidad nyo nga balik awot. Kung may ordinansa, kung may pagsulundan, i-enforce. Kung hindi ka mo kasarang, ayaw mo buling city government. Alang-alang sa kabangkalan ka mo mga ayo sa bulig to. Di ba? Maria kagusip po. Speaking sang kinawat, nangin problema. Kagapon may naman dakpa
Uban man. Sus. Nasunugan na ang tawo. Mapakuno-kuno ka pa nga nagabulig, tapos kawatan mo malang li. Oh. Tapos ti dakpan siya, samal niya gintanan, sining tapungol kag sipa. Oh. Tapos magmama. Hirmion. Hindi man to ngayan, kitatuan man to, tapos mama. Kung hindi mo gusto mabutang sa muna nga sitwasyon, hindi ka maghimo sang kagaguhan or buluhaton sang Bertoldo. Oh. Kaya mo na. Sa liwat, sa mga kabaranggayan nga nagatulirar, kag ginabaliwala, ining aton siniiya nga pagsulundan kag layi nga dapat ang aton nga mga dalanon clear sa anuman nga sahi isa nga obstruction, partikularmente ang pagpark sa salakyan, i-enforce nyo na. Strictuhan nyo na ina. Kaya hindi ka mo kapakot. Pahilayo lang. Oh? Kalapit sa nga fire station, butsilingon, hapos kag madasig lang niya respondihan. Ano to ganing hambal kagapon ni sino ganito? Fire inspector, fire investigator Makuko. Hambal ganin ni Sir Makuko siya pag fire call within 3 minutes tok gapon sa matandaan ko, respondi kami galing hindi sila kapinet. Kiway sila agyan. Oh. Gamay nang alagyan, parkingan mo pa sang salakyan mo da, parkingan pa sang kunano da, may legal structure pa, ati. Kung ang kilala ko pa, impas ka mo tanan Oh. Di kung si punong barangay Abelardo salting pa, why na kuno kita iya sang binasulay subong, buligan tan lang iya nga makabangon ng mga kultura naton nga nasunugan. Oh. Pero ti kon na-clear na dira ang dalan, Kap? No? Hindi mo naman siguro kinahanglan pa iya nga magpangita sa balasulon? Or kung na-clear na dira ang alagyan na kasulod ng bumbiro, most probably, why na nagdako ginang kalayo? Why na naglapta ang sunog? O ang kalayo? Why na naglabot sa 83 ang nagkalasunugan? Di ba? So sa mga punong barangay nga nagahambal nga grabe ng ugtas ko, why may nagapati sa akon, hindi na niya sala sa mga pumulo, ikaw na may kakulangan, ikaw may sala. Ikaw, weak leader ka. Kag paminsaron mo na, magpungko ka sa imo balay or sa barangay hall, dalom paminsar mo. No? Ay, nga nagkapitan ba kung ngaway mamlamig nagapati sa akon, di man? Hindi taya pag-isakripisyo ang konbinyente sang isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bisan magpulo pa sila. Ang convenience nila, no? Sa ginatos nga pumuluyo or sa pila na ya kanyo-anyo ngagin pamalhasan natukod nag-invest para nga mapatukod ang ilang sining puluyan bisan abat-abat lang kay kumo iya may slakyan sila ti panugutan mo na lang adira alas kilid although ay mo man ginapanugutan pero ti ano og tumon hindi mo gani pagtasan dangop diri sa task force asisyo nga mapaklear na dira. Oh. Ay mintras tanto may obstruction, may mga naga-on-road parking. Intonses lang niya to ni. 42 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik na to na banwa dugang ang mga balita kagay impormasyon. Isa na naman ka motor. Siyempre paborito sa mga kawatan XRM mo. Ginapaya, ginapatihan nga ginkawat kay yung parking niya lang to, do parkingan man to nga, do parking area man. Ipagbalik ya kay gamiton niya na, why na yung motor ya? Oh, sa aton sino mga kabumbo. This time, city proper area naman Natabo.
Si Mayor Inday Reysa, ginmanduan niya na din ang ICPO Direktor nga tutukan kung umurto naping incident rin sa may syudad sa Iloilo. Anyway, balikan tayo ng nasambitan ng impormasyon sa aton sino nga pagpangalagad pagkatapos sa bilang importante nga mga panumdum. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. We got Yakult for Tulong Protect Chan. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka, Chan! Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo. 9 minutos na kaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombuanay sudto sa gyapon ko ni mo bombot siya Mablanco Hofer. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kag impormasyon. Isa na naman ka motorsiklo diri, no? Kag subong man ang pattern nagasanto man sa mga insidente sa pang motor nap sa nagliligad sining mga agin balita man naton diri sa Bomboradyo. No? Isa lang Honda XRM. Mayara sang nagpalabot naman sa iyan sining concern nga nadulang iya sining same unit, no? Mo man nga brand. Pero city proper area naman this time sa aton sining mga kasimanwa. Kung ginkawat ginman ini, mambal naton nga 6-0, 6 mga kawatan ang score, 0 ang aton sining kapulisan, no? Ulo-ulupod na di sila ang Highway Patrol Group kag ang ICPO. Buklo sa aton sining mga kabumbo, no? Si Mayor Inday Raisa Treñas, ginmanduan sa ICPO, Director Wilbert Parilla nga tutukan kunong motor napping incident sa syudad. Di kaya nagatutok si ni Mayor, kamalo ka, nagatutok sa HPG. Sa aton sini nga mga kabumbo. Galing iti ko balikan mo tong HPG. Sos, mayara ganito yung ginkawatan, ang balyag yum-yuhom na lang ko ni mubud sa mamati kung saan nga ginadala mo nga isyo may kang tanan sa motor napping kay Setyembre tuwing 2025 patuyang amon sini nga motor gin na motor nap. Esta subong why gid, no? Ni gamay abi nga ulo update from the Highway Patrol Group kag sa aton sini nga pulisan why gid. Kay kumamangkot kami sa pulis within ICPO hambal nila ana forward na namon sa HPG. Ay ang HPG to mga halo nga pantat kag gusaw. Amo na guro ngalan sang HPG no. Halo pantat gusaw. Bumbuhana sa report, please go ahead. Wala sa gihapon na kita ng isa naman ka insidente sa ginaligarman nga motor na pang isa ka motorsiklo sa bahin man sa nga syudad sa Iloilo, Bombo Siama. Basta diri sa nagpabombo ang isa diri ang tag-iyaman kung sa din na miyembro ini sa LGBT kaupod niyang partner niya nga nagpa-birthday no dira sa may bahin man sa Rizal Estanzuela University proper sa Pebrero 14 sang Sabado ini nga adlaw alas 10:20 nagsulod ini sila man sa ilang agin na katuan dira ginapamaskuhan. Last 10:20 sang gabi. Okay. Alas 10:20 sa gabi ini Bombo Cham ang ining natabo and ini man sang alas 12 na sa pagwa nila nakitaan no nga wala na didto na park ang ilang motorsiklo nga originally didto na park sa may tubang sang laundry shop dira sa may Rizal Estanzuela. But paggawa nila alas 12 to 12:20 wala na diri makitaan ang ilang motorsiklo nga nakaparking sa nasambit man nga lugar. And isa lamang diri sa mga tudlo man sang nasambit man nga pabombo kay kang iya diri nga motorsiklo ang amo man ng isa ka
isa madiri ka RS Honda 125 2023 kag may plate number nga F989AW. RS na siya, stand corrected, di gali XRM, pero do amo-amo ni sila tsura sa XRM, do mas later version sa mga XRM ni siya. Yes, tama, Bombot Sham. So, part nila, dira sa may Tanza Zone 1, Barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper. And pagwa nila, alas 12 na, sang kagabihon wala sa gihapon, inisang nakitaan. But then, as pamangkot nila diriman, kay pagwa nila wala na, gipangita pa nila, kaya basi wala kong gingoyod lang, o kung nalipat lang man ini sila, but then dito naging palantaw sa mga malapit man nga mga areas. Basta bala ko ginbuyod lang ang ining motorsiklo sa mga inita. But wala gid ini sila sang may nakita, no, nga ang ilaman nga motorsiklo. Rason nga ti ang abyan nila nga nagkadto man sa may taskwahan, nagasiling diri nga ti ang gin-review ang ila diri nga dashcam and dala pa sa dashcam as of 11:40 PM sa nasambit nga tubang sa laundry shop, wala na nga daan ang motorsiklo. So meaning, pagkatapos ng pag-park nila, alas 10:20 abe, dira na siguro nga ginakawat, no, ang ining motorsiklo. Kaya of 11:40, wala na ang motorsiklo nila nga nakapark dito, base man diri sa may dashcam nga nakuha sa salakyan sa ilang nga barkada. Rason nga nagpadulong man din sila sa kapulisan, Iloilo City Police Station 7, kag ginpablatter ang nasambit nga insidente. But then ang until now, February 17, wala sa gihapon diri sang nakitaan o kon mga kuha diri ang motorsiklo, kung sino bala ang nagkawat sang ining motorsiklo nila Bombot Sham. Base man diri sa nagpabombo, initial natin nga interview sa iya, 3 ka CCTV camera ang nagatubang man kuno sa nasambit nga lugar. So possible pwede dira makagwa exit or entrance man abi sang motorsiklo sa pagpark, kay tiabagin parkingan abi sini daw medyo madulom bala. And dumakabi gani nga blind spot man, but then may dito nga mga 3 ka CCTV nga possible na nakakuha kung tani sang kung sino ang nag-agi and sino ang mga nakapark man malapit sa nasambit ng motorsiklo. Kay sa time nga gin-park nila, madamo man kuno sa nakapark na nga mga motorsiklo kag salakyan sa nasambit man nga lugar. But then dugin katingala nila ngati ang pagwa nila ila ang motor ngati wala na sang nagapark dira. And ang 3 ka CCTV nga na-mention naton Bombot Sham, ga-reset ko no controlled midnight. So, sang time na nagwa sila, 12:20, and ginto blatter, nagpupunin ko sila sa kapulisan man, 1:30 to 2 a.m. Gin-review nila ang CCTV pagkaaga, nagsiling din ng mga tag-iya, ga-reset ko no, automatically ang 3 ka CCTV. Pamangkot rin, kasi wajit ka kinundungan, gibila ang pag-reset rin, depende man sa ila dari nga settings mismo sa CCTV, kasi pariho lang man po ang unit as all. So, ining rason man sa kapulisan, and mismo man sa ining tag-iya sa motor, nga tina-reset ko nung, and wala gid sang file, nga backup abi, ako na-retrieve gid lang abi, kaya since nga may ara man sa mga CCTV, based man sa aton nga pagpanalawsaw, may ara man kung ka-reset gid man, may ara sa mga possible na save ini sa mga nagakaigo man nga SD card abi sang nasambit man nga CCTV, but then wala gid kuno Bombot Sham. Ang ining motorsiklo may toolbox man ini, mga papeles ng tag-iya o RCR, lisensya kag iban pa. But then until now, as of the update sa bahin sa Iloilo City Police Station 7 kay Police Major Eduardo Siacong Jr., wala sa gihapon sang ining nakitaan ang ining motorsiklo, but then padayon pang ilang investigasyon kag pag-trace up man sa ibang target nga CCTV nga kung pwede makabulig man sa samgyet nga investigasyon. Sa bahin sa Iloilo City Government, since nga 5 na ang una man nga na-record sang diri sa Bombo Radio nga gin motor nap, and isa lamang dito ang na-resolve sa Molo Police Station.
But then ang tatlo diri ako By the way, bumbuhan, no? Palupasin siya sa pag-utod si mo. Kaya do naglibog ang ulo ko. Alas 10:20 sa gabi, ging park, nagsulod sa ilaging kantuan. Pag-review nila, mga alas 11 pa lang, why na iya ang ila sini nga motor. Why makuhaan or anuman, nakuhaan or wala ang pagkuha sa ila sini nga motor, ang pagkawat sa ila sini nga motor? Wala. Why again? Asa dashcam galito sang salakyan. So may salakyan nga may salakyan to abi nga nakalabay during that time mga pasado las 11. Why na to yan nasiplatan ila motor? Tapos ang CCTV, why man sang records kay naga-reset every 12 midnight? Yes, Bombacham. All right, sige. So sa pagpadayon, ang 11:40 na to na kitaan sa dashcam sa ilang barkada, ang ate wala na kuno ang motorsiklo sa nasambit man nga parkingan. So ini man no, and additional information diri abis man sa pag-iya, tatlo na ini katuig, kuno tatlo katuig and ginagamit man sa pagtrabaho ang motorsiklo, and makalingisang September 27, 2023. The birthday gift pa niya ini sa iya man kaugalingon. But then subong asab na do ka subong man sa ilang bahin kiti nadulaan and wala sa gihapon mabalik as of now. And out of nasambit naton nga 5 na ka mga motor napping incident na record sa Bombo Radio, ang motor napping incident sa syudad sa Iloilo, isa pa lang diri ang na-resolve sa Molo Police Station, and dito niya sa may San Antonio Molo. And other than this, wala na sang na-resolve diri ang Iloilo City Police Office kag ang bahin man sang Highway Patrol Group, which is in charge man sang ining mga motor napping as stated by ICPO. Sa bahin sang Iloilo City Government, kini Raisa Trenya, sige hatagan niya diri sang pagmando man kag order mismo si Iloilo City Police Office Director, Police Colonel Parilla, nga mag-investigate pagid kag padalman gid ang ining motor napping incident bangod base wala kon ang ining series of motor napping, base wala connected sa isa kag isa, o kung isa lang ang grupo ang sa likod sini, o kung isolated cases. So ini ang dapat nga magsabat man sa bahin sa Iloilo City Police Office. And hatagan man ko no sa timeline diri ni Iloilo City Mayor Raisa Trenya, ang ICPO nga makasabat sa ining motor napping incident, at least no ang isa o kung duha gid ang masabat nila and ma-resolve kay Enero pa ini natabo ang iban man nga kaso sang ining motor napping incident. Ibabati nato ang ipahayag ni Ms. Joy Fatilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trenya. Sang nabalitaan sang aton alkalde, Mayor Raisa Trenya, ang ining allegedly no mga insidente sang motor napping, immediately ginhatagan niya ni sang instruction ang aton nga ICT Director si Colonel Wilbert Parilla nga magpatigayon sang madalom kag maid-id no nga investigation if ini nga motor napping, ining series of motor napping halin sang January, may ara bala nga connection sa isa kag isa, kag kun isa lang ang one individual or isa lang ka grupo ang yara sa likod sini, ukon base mga isolated cases no. Kay based sa media reports, may ara sang I think 5 ka mga incidents na gi-report, but ang ara lang nabalhag officially sa aton nga Iloilo City Police Office 3 lang no. Kag ang isa diri na resolve na sang aton nga Molo Police. That's why nga gina-encourage kay sang aton alkalde ang mga victims bala nga kung may kasubong kining incident, immediately dapat report tayo sa aton nga police pa, kay the sooner it is reported, the faster man ang aton nga mga authorities na nga maka-responde para ma-backtrack ang CCTV footage kag ma-identify naton ang mga suspects no. And also sa aton sini nga mga pumuluyo, let us make sure nga nakalak no ang aton nga motorsiklo, hindi naton pagbilin ang yabi. Kay I think may report kita sa San Antonio Molo, hindi kita magsala daw nabilin niya ang iya nga yabi. So with that balak daw parang ginhatagan nato sa chance
ang may malain ginhawa nga makapamintaha. But rest assured nga ang papumuluyo diri sa syudad, we are on top of this. Kag ang aton nga Iloilo City Police Office under sa bag-o nga leadership sang aton bag-o nga ICPO director gina monitor ya gini closely para ma-resolve no ang ining cases, especially daw duha ka cases nga nabilin unsolved cases dira sa may distrito sang Haro under sa Haro Police Station number 10. So, sa pinaagi man sa ma'am sa pagpanawagan ni Mayor Icha Treñas and order man diri kay Police Colonel Pariliam, pasiguro diri ba ma'am nga ang ining mga anang kawat na o kon nangawat na ginabi sang ining mga motorsiklo until na wala pa diri sang sabat man abi from PNP ati masabat na finally, or may ara bala kita ginhatag sang nagakaigo nga timeline for PNP nga masabat ang ining mga motor napping cases? The latest information nga na-receive naton kay Colonel Parilla, I think may na-secure na sila nga closed circuit television, no? May ara na dito nga daw parang a latest update with our ICPO, and nakasecure ni sila sa CCTV sa sining duha ka mga motor napping incidents, no, nga nagluntad sa may distrito sang Haro. Bumbuana. Notod si Bumbuana. Anyway, pagkabati ni Mayor kuno immediately ng bando. Pagkabati ni Mayor sa mga reports ni ating ang report February 3 mo. Ang statement February 17. Ang Torsidiyas ba? Grabe immediately ba? Bumbuana. Yes, Momo Cham. Ang sa pagbaton dari man sa mga information regarding motor napping, ini ang ngayon sabat ni i-recipe ni Raisut Kanya. Then, bag-ugid lamang nakasabat, but then may another incident naman sa may city proper. Alright. Pasensya sa mga kabubota na hindi ko magwanta ng komedi. Crowd lawan gidya. Lapaw ko sa lahat nabi mo. Pero isave ko na yung mga notes ko di. May buwas pa. Salamat kid Bombohana. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, number one most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Thank you once again, Bombohana, no, sa imong sininga report. Dahil again, okay. Isave ko din sa folder ko kay balikan ko ginibuwas kay Sus Maria Kagusip. Hamakon sinini mo banwa makita naton nga daway man sang sense of urgency bala. Ilabi na sa aton sini nga pulis, no? Hambalon ta lang yang ma-report kita gilayon sa pulis ti ang sa LTO to nag-report mo to dahil sa pulis. Ano ginimo sa pulis? Nag-imbestigar man sila. Tapos ipasa nila sa HPG. Ay, sus Maria Kagusip. Anyway, picturean ko lang ni karon na kay hindi siya maka-access ang folder ko diyo. Anyway, sa aton sino makabubalik-balikan tani ining nasambitan sini ang klaro lang sina Andrea Banwa, no, kung ginkawat gid man ini 6-0 na, no? 6-0 na. Anom na ang kawat, ang score sa mga kawatan, no? 0 gyapon ang pulis. Ti mambal kabi nga nag-zero police kami na solve man to yan sa Mulo. Ti ayo 6-1. Kung wala si Captain Inot, why gid ka unong pulis? Por Diyos, por santo. Nadumduman ko naman to dayo ng inbaybas nila bla. No? Nga unaw na konektado sa Sitiol, Jabahir ko no, tapos hambal sa Sitiol, hindi konektado. Tapos, hambal sa Mulo, Pinpi, hindi konektado. Pero ang hambal sang nagpadala sa message sa Bumbo, paano nga hindi konektado kay janitor ni siya sa Tansa Health Center. Ang sige duty, Maria Kagusip po, gatambok niya heart ko, pero may basta may mga mamo ni Anyway,
Sa ato sini mga kamumbo, damo pangina ko tayo malita o galing hindi naging pagpanugot sa timpo sa aton sini nga pagpangalagad. Standby ka mo sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Isipamot siya, mablanco over gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio, Bumbo! Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, Do Not Mind the Voice. Medyo naglain, no? Blame the weather. Anyway, ari kita sa pagpadayon sa pagdulong sa inyo sa ating mga beautiful nga mga stories. Salamat sa mga beautiful people nga nag-share sa ilang mga istorya. My love stories kita nga pag-share sa inyo sa sininga hapon. And one came from the one person. Ginakahidlawan tagid. Remember, si Rico sa 2nd District. May love story siya. Naging-share diri sa aton, kag bagabsahon naton sa diligid lamang madugay and more other stories. For the meantime, sige, check attendance kita. Everybody is present. Kag everybody, I hope, is busog. So sa mga busog na kag may tiyempo para nga mag-sit down and write their stories. Samtang nagapamati isubong, sige, take this time para nga mag-share sa inyong mga istorya. Preferably love stories wala kay month of February pa kita. Pwede maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon. Sige, pwede gihapon And then ipadala nyo lang sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So welcome na sa kahapon namang program. You're with Tita Regine and here's the song from Albert Acolado, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever
in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Oh boy, kung alam mo lang, no, I also need your love. Albert Acolado, I need your love para sa inyo mga kabombo, especially sa mga in love dira. Kung sa nagapangita sa mangin partner para nga mangin in love pagid sila. Alas 2:20 or 20 ang aton nga oras, 2:20 in the afternoon. Again, this is Tita Regine. First story na kita, and as I have said, this is a love story ni Eric kag ni Salve as told to us by Rico. So, 2nd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo tita kag amuman sa mga beautiful and handsome KLP listeners. Te, kumusta na inyo love life dira? Well, ako happy and contented na sa akon meow-meow kag aw-aw. Nga kaupod ko sa matag adlaw nga tanan. Subong adlaw tita, maging pangtahi-tahi naman ako ang istorya sa pagigugma or love story ni Eric and Salve para sa sini nga palatuntunan. This is a true story. Kag pag-umpisahan ko na ang pagsaysay. So si Eric Hubin pa, 21 years old, nangin waiter, kag nangin macho dancer siya sa isa ka club sa Cubao. Kag didto, nakilala niya si Maru as in Marupok, 18 years old, dancer man kaangay niya. Sa pagligad sa panahon, nangin sila kag nagbusong ini. Pilit nga ginakumbenser ni Maru nga si Eric ang tatay sang iya ginadala, pero dako ang pagduda niya. Kay madamo nga lalaki ang ginatabo-tabo ni Maru, samtang sila pa nagsiling siya sa iya.
kung akong gidman inang ginadala mo. Sige, ipa-DNA test naton kung magbuswang na ina. After sa tutita, naglisensya na si Maru sa iya nga hindi na ini magbalik sa ilang ginaobrahan kag mapauli na ini sa Samar. Kag dito na siya nagbata, kag wala na sila komunikasyon pagkatapos nila magbulagay. Nagdugay ang ilang relasyon sang duha ka tuig. Bangod sa paglapnag sang AIDS kag STDs, nag-resign si Eric sa iya ginaobrahan. Sa nag-25 years old na siya, nag-apply siya sa isa ka beauty parlor sa Makati bilang assistant or messenger, kag didto niya naman nakilala si Ellen. 62 years old, biyuda nga buhi, isa ka personal assistant sang ilang garanon nga customer, nga adlaw-adlaw nagapa-blowers ng iya nga buhok sa parlor. Tungod, kay adlaw-adlaw sila nagakitaay ni Eric sa parlor. Pero migid, nagapasiplat tulok si Ellen sa iya. Sang daw hindi na gid maagwanta ni Ellen ang iyang ginabatsyag para kay Eric, nagsiling siya sa isa sa mga parlor staff, siling niya, Norms, pwede ko makilala ang messenger niyo nga ina. Nagwapuhan abi ako sa iya. Kag pamatyagan ko, mabuo tulokon. Tapos siling ni Norms kay Eric, Rick, kadto di anay, may isa diri nga gusto ka makilala ho, assistant ni ma'am. Ambal ni Eric, ha? Sino na? Siling ni Norms, ari ho, si Ellen Martinez. So after nila magkilalahay tita, ginhagad siya ni Ellen. Siling ni Ellen, Rick, di ba day off mo sa Domingo? Masimba, bala ako sa Baclaran Church, mapaupod tani ako sa imo. Pwede? Kag after sa tutita, nangin sila na. Sa paglakat sa panahon, nabalitaan ni Eric nga nagahina na gid ang kondisyon sang panglawason sang iya lola sa Mindanao. Amo na nga naglisensya siya kay Ellen. Nagsiling siya, Len, mapauli na ako sa Mindanao kay atipanon ko ang akon lola. Masunod ka sa akon? Sabat ni Ellen. Ay, hindi, kuya magsunod sa Mindanao kay kalayo. Mabalik na lang ako sa akon bana kag kabataan sa Pampanga. So after sa tutita, nagbulagay na sila. Ginutod na ni Eric ang iyang komunikasyon kag relasyon kay Ellen. Kay hindi carry ang LDR, nagdugay lang sa 2 years ng ilang labing-labing. So si Eric nag-edad sang 43 years old, year 2017. Samtang nag-work siya as messenger sa bangko sa Manila, nag-uso naman ang Facebook. Sang tiyempo nga ato, nagapangita na siya sa mga pangasawa, particularly teacher nga biyuda, kay amo na ang tipo niya. Kag timing man, nga nakalabay ang profile ni Carmen sa iyang Facebook wall. Isa ka 65-year-old nga biyuda from Mindanao. Nangin friends sila instantly sa Facebook, kag nagdalom ang ila pagkilalahay, kag nakibot sila, nga magkasimanwa man lang gali sila. Wala magdugay. Nag-resign si Eric sa work, kag nagpauli sa Mindanao para makaupod si Carmen. Samtang malipayon sila nga nagapangabuhi, nag-apply bilang utility si Eric sa isa ka eskwelahan, kay may abyan siya dito nga teacher, nga ang tawag si Mama Inday, nga isa ka biyuda. Kada magabot ang sweldo ni Eric magkinsenas, nagakadto si Carmen sa school para kuhaon ini. Sa nagabot ang birthday ni Eric, July 15, tsakto gid nga sweldohanay, may pa-surprise nga handa ang mga teachers para sa iya. Kag hinali lang nga nag-kiss si Mama Inday sa iya pisngi bilang special gift kuno. Kag okay lang ini kay Eric, kay wala man siya malisya. Pero ang matuod, may secret crush si Mama Inday sa iya. Wala sila maglaom, nga nagatanaw gali si Carmen halin sa gate sang school, kay makuha siya tani isang sweldo ni Eric. Pero amo ato ang iya nasaksihan. Imbis nga magpadayon sa pagsulod sa gate, nagpauli na lang ini, samtang gakulumudon nga may pagsunggod.
Naghahana na sa pagtulo ang iya mga luha sa iya mga mata. Pero hugot niya ini nga ginpunggan tungod sa grabe nga pagselos. Paguli ni Eric sa ila puloy-an, nanimag-o siya, kay wala na nagakalimog si Carmen sa iya. Damo pamantani siya dala nga pagkaon, pero ginsilingan siya ni Carmen, nga burawain na kanan. Nakibot si Eric sa iya ginsiling. Sadto nga gabi, nangin mabugnaw ang mga ulunan sa kama nga nagapatunga sa ila hiligdaan. Naks. Pagkaaga, Tita Regine, ginprangka siya ni Carmen. Rek, siling ni Carmen, sino pilion mo? Ako o kung si mama mo Inday? Kaya ko man ikaw buwion sang pensyon ko, bisan wala ka trabaho sa school. Nakibot si Eric sa iya pamangkot. Gani, gin-explikar niya kung ano gidman ang natabo sa school nga wala sang mali siya ang pagkiss ni Mama Inday sa iya. Nagsiling si Eric, "Siyempre, ikaw ang piliun ko, kay ikaw ang palangga ko." Nagsiling si Carmen, "Happy kag gidabi sang kisan ka ni Mama Inday, kag nagpa-thank you ka pa sa iya. Amo na nga nagselos gid ako." Tapos siling ni Eric, "Sus, parang amo to, nagselos ka gid. Special gift niya to kuno sakon, wala mali siya ato ah." Kagamo to, Tita Regine, nga nasolbar nila ang ilang nga issue sa isa kag isa. Kag nag-resign na lang si Eric sa school. So nag 3 years na ang ila pagupdanay, natubuan bukol sa liog si Carmen, kag nag-diagnose ni nga may cancer. Sa paglipas sa mga tinuig, year 2021, nakalabay ang mga TikTok videos ni Salve sa TikTok app ni Eric. Kag permi siya diri naga-comment like, "Nanay Salve, I love you." Kay nanamian siya sa pasayaw-sayaw kag pakanta-kanta ni Salve. Nag-reply man si Salve sa iya comments, "May asawa ka na?" Kag siling ni Salve sa iya self, "Tugi man niyang naga-I love you sa akon." Kag may best man nga nagakadaman si Eric samtang nagakatulog. Kag ang iya ginsiling, "I love you, Nanay Salve." Hinali lang nga nagabugtaw siya tungod sa mabaskog nga pagtampa ni Carmen sa iya nawong. Samtang gakulumuron ini, "Ako ang kaingod mo, tapos nag-I love you ka kay Salve?" Kag may best man tita, nga nagdamgo siya, nga naghotel sila duwa ni at Salve. Kag sang ulihi, daw natakan, kay nagakaselos na gid si Carmen, kay permi na lang si Salve ang ginatanaw ni Eric sa TikTok. Wala bala niya aggawa ang cellphone kay Eric, kag ilampos sa dingding. Kundi nagkalawagtang ang mga tinais ng cellphone. Goodbye TikTok, goodbye Salve. So good sad to, wala na nag-TikTok si Eric. Nagabot ang tion nga daw lala na ang kondisyon ni Carmen sa iya cancer. Gin pa kamaayon na lang nila nga dalon siya sa Manila para didto ipabulong. Na-confine siya for 4 months sa hospital samtang ginabantayan siya ni Eric. Kag bag-o siya buot nga operahan, nagpamilin-bilin siya sa iya. "Rick," sining niya, "kung nanugid man ang matabo sa akon, magpangita kaliwat sang babayi nga imo pagahigugmaon. Pilion mo ang kaangay ko nga mani inanggaon." Tapos siling ni Eric, "Sa diin ayhan ako makakita sang kaangay mo." Tapos siling ni Carmen, "Di balara si Salve nga ginaistorya mo permisad to sa akon?" "Ay, ugali no," hambal ni Eric. "Naistorya ko gali siya sa imo." Sang ginsulod si Carmen sa intensive care unit, kay nagalala ang iya kondisyon. Ginpagwa anay si Eric sang doktor, kag samtang nagahulat siya sa update sang doktor, naisipan niya nga magsimba anay sa Baclaran Church. After niya magsimba, nagwa na siya sa simbahan. Didto, kag nakita niya sa personal, si Salve nga nagapamalaklon sa mga RTWs upod sa iya nga hinablos. Tuyo tani ni Eric nga sundan siya kag sumulangon para magkilalahay sila.
Pero madasig nga nadula ini sa iya panulukan tungod sa mga pasikot-sikot sa Baclaran Market, kag isa pa, nagdali-dali man ini balik sa hospital tungod kay nagtawagang doktor sa iya nga nag-collapse na si Carmen. In short, napatay na ini tungod sa cancer. Sa edad nga 73 years old, sang year 2023. Naglawig sang 60 years ang pagkigugmaanay nila nga duha. Pagkatapos sini, kinpa-cremate niya ang lawas ni Carmen kagindala sa pamilya sini sa Mindanao. Sang nagsukat na sa 2 ka tuig ang pagkamatay ni Carmen, naglisensya si Eric sa iya puntod nga mga sawa siya liwat. Kag nagpangamuyo siya, kag nangayo sang sign para makita niya ang iya nga dream wife. Every time nga magtulok siya sa iya cellphone, si Salve ang iya na dumduman. Amo na nga nagbalik siya sa pag-TikTok para pangitaon kag hulaton nga maglabay liwat ang mga videos ni Salve. Sang sige nga scroll sa cellphone, na-jackpatan gid niya nga naglabay ang live TikTok ni Salve. Kag nag-join siya sa live video chatting, kag gulpi lang nagbangirit si Salve nga kaangay sang bangros. Abot langit ang iya excitement kag kalipay. Kay sa amo man to nga tion, ginapamensar niya man si Eric kay buhay na nga wala niya ini makita sa TikTok. Kag 1 year naman nga break na siya sa iya ex-BF kag naga-undergo pa sa proseso sang pag-moving on. Sa mag-talking na sila nga duha sa TikTok, grabe ang ila kalipay. Sige man ang sunlog sang ila mga friends nga kuntani sila na lang duha ang magdayunay kay pareho naman sila nga wala sang partner. Sumugod sad to tita, adlaw-adlaw na gid sila nga naga-update sa isa kag isa. Kag daw halos wala gid sang segundo ang nauyang tungod miss gid nila ang isa kag isa. Sang ara pa sa Mindanao si Eric, nakaobra siya sa isa ka balaligaan sang fishball kag natipuhan siya sang iya bossing nga babayi nga si Mrs. Yuni. Ginhagad niya siya nga mag-upod na lang sila nga duha kag mapalagyo sila pakadto sa Manila kay may bana ini siya kag kirido pagid niya ang ila driver. Nag-indi si Eric kay napagkit na kuno si Salve sa iya isip kag tagipusoon. Nakaobra man siya sa isa ka dako nga sugalan, isa ka madyungan. Natipuhan man siya sang tag-iya nga byoda sang sadto nga sugalan nga si Mrs. Mercy. Siling niya kay Eric, pabayin na lang niya si Salve, kita na lang bala nga duha ang mag-updanay. Pero wala man gihapon nagbag-o ang ginadikta sang iya huna-huna kag kurason. Si Salve lang gid ang ginapitik sang iya kasing-kasing. So natapos na ang midterm elections 2025, wala gid napunggan ang pagkitaay sang duha ka magkahagugma sa Cubao. Sa nakita siya ni Eric, nagsiling siya sa iya kaugalingon, ay, amo ni gali si Salve, short but cute. Sa pihak nga bahin, nagsiling si Salve sa iya kaugalingon, ay, amo ni gali si Eric, do mahuluyon, kag do hindi ka ba lumaghambal? Tapos gin friendly hug siya ni Salve. Kag wala ini na antisipar ni Eric. Ano pa, nakasiling si Salve sa iya kaugalingon, ay, ano ni si Eric man? Do wala man niga response to stimuli? Ano ni? Estatwa? Sa nahimasmasa na si Eric sa amo nga momento, amo to, kag nagkilalahay sila sang formal. Kag nagpautwasanay sila sang balatyagon sang ilang mga past heartaches kag heartbreaks, samtang naga-date sa parke sang Christ the King, sa idalom sang kahoy nga akasya, hasta nga naabutan sila sang pagkanta sang mga sirom-sirom. Sumugod sad to tita, permina sila nag-updanay lagaw. Every day off, kaupod sang ilang mga TikTok friends from international to local, nagabanding sila sa mga hotels kung may mga special nga occasions. Kagsang sinilang, nagpauli na sila sa probinsya ni Salve, kag nagpakasal sa mayor. Siling ni mayor, bag-o pa lang bala ako makahiwat sang seremonya sang kasal nga amo ni kasadya. Pinasahigid ang inyong nga love story
Nanay Salve kag Eric. Pagkatapos ng kasal sa mayor's office, ang venue sang wedding reception ginsponsoran sang isa ka SB member nga friend ni Salve. Kag may nag-sponsor man nga dugang sa ilang mga handa nga pagkaon. May 3 sila kaninong kag ninang, kag may pamani dance pa sila. Nangin masadya kag madinalag-on ang paghiwat sang ila kasal. Pero hindi gid malikawan tita nga may 1% nga basher sa palibot. Nagkaon man siya, bisan bitter na bitter sa ginhiwat nga kasal. Namit man ang dilap niya sang salad, kag matamis nga cake. Kag pagkatapos niya mabusog, nagpaningkay-ningkay gid siya. Pero ang pagkurinot sa niya hitsura, hindi gid matago sa pagka-bitter. So nag-intermission number ang Master of Ceremony or MC sang kanta para sa newlyweds. Nagkulumuron ini nga basher, siling niya sa MC, abno ka, wala ka sang angay nga pagka-abno. Madamo ang nakabati nga bisita sa iyagin panghambal, kagin silingan siya sa iya mga kaupdanan. Chay, tama na ina, pasugti na lang bala ang bagong kasal nga mangin malipayon sila sa ila pagkabuhi. Kag nagkalma siya amo ang bayaw nga babae ni Salve sa una niya nga bana nga 20 years na nga napatay. Pero damo-damo man sa gihapon ang mga nagsuporta kag nag-sponsor sa kasal ni Salve kag Eric. Pintok lang ang mga bashers. Sa saninga mo tiniyon tita, malipayan gid si Salve sa iya bana nga si Eric tungod kay may nagabulig na sa iya sa tanan niya nga ulubrahon. May tagahilot, may taga-drive, kag may tagahimos sang iya pagkaon. Kag labaw sa tanan, amo nga may nagapalangga na sa iya, kag may mainit-init na siya nga makupkupan sa matugnaw kag malinong nga kagabihon. Wow, sana all. Katundugin si Amoric. By the way, tita, si Mami Salve, 64 years old, amo ang akon mami. Gali. Kay si Eric, 51 years old, amo na ang akon new stepdaddy. Kag ako, ang ningin MC sa ilang memorable wedding. Kag diri na lang hastaan na Tita Regine, ang akon walang ending na storytelling. Sugpo na naman next time, pag may time. Thanks for reading. Bye-bye, everybody. Rico sa 2nd District. And this time, we will show you some pictures during the wedding ceremony. Ara, gina-show si Eric kag si Salve. Kanami sa ilan, no? Si Salve, sa liwat, is 64. Si Eric is 51. Well, sa mga in love, di ba? Age is just a number. So, ara si Mayor, kag ara ang mga witnesses siguro. So, congratulations sa kay Mami Salve, kag sa kay Daddy Eric, kag sa nag-MC nga among aston nga storyteller sa sininga hapon, si Rico, sa 2nd District. So, may bago kagali nga stepdad, Rick. Pero mas namin, pag bala Rick, kung ang imo na gidya bala love story, ang imo nga gin-share diri sa amon, pwede mahulat, Rick. Way pa matapos ng February. So, we are inviting you, Rick. Kag sa iban man dira, no? Nga may ara mga love stories. Tis email man ang inyong mga love stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Well, what can we say? Congratulations to the newlyweds and sa imo man, Rick, nga may ara ka na very happy nga mami kag newfound nga stepdaddy. So, may they live, no? Happily ever after. Sadya na ni ang ilang pagpangabuhi. And I'm very sure happy kagid para sa ila. Salamat sa liwat, Rico sa 2nd District. 2:42 ang atong oras. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ang mga importante ng mga pahibalo. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergency. Next story naton is from Gerald, apo ni Lola Kiting. Ang title, Hurma. Maayong hapon sa imo, Tita Regine, kay sa tanan nga staff, kag mga suki nga nagapamati kang kahapon lamang ang program. Good afternoon, Gid, sa inyo tanan. Karon, istorya naman kita kang kabuhi ni Lola Kiting. Kabuhi nga ginpanday kang kahapon, kag hasta tulad nagatugro gihapon kang inspirasyon. Sa amon baryo nga ginapalibutan kang matamis nga huni kang ilig ka tubig kasuba, kag ginahalungan kang kalinong kang kabukiran. Nagakabuhi si Lola Kiting. Kilala bilang isa kabatikan nga manugkuron. Sara lang tana ka simple, kag mapinalanggaon nga babayi, nga permi mayuhom sa bibig, kag may dara nga kaaram sa tagsa kaana ginaobra. Pero, sa mga nakakita kaana obra, naman ang gidnanda, nga hindi lang tana manughimo kang koron, kundi isa man ka manugpanday kang leksyon sa kabuhi. Sa aga pa lang, antes pa magbutwa ang adlaw, rigturon si Lola Kiting sa dakutin, or buho nga ginabulan kalupa. Mahinay nga nagabuol kang lupa nga ana paggagamiton sa paghimo kang koron. Ginahikap niya ini nga do ginapamatian ang pulso kang kalibutan. Indi tanan nga lupa pwede. Hambal na kanamon nga mga apo na. Kinahanglan, pilion mo ang lupa nga hupit. Pareho man sang kabuhi. Indi tanan nga eksperyensya ang dapat naton daron. Kinahanglan, pilion naton ang makapapag-un kang aton pagkatawo. Sa ana nga balay, may rigtutana nga gihitanan, nga ginapatuyob na ang lupa para mahurma sang husto. Kung mabaras ang lupa, madasig man magkarapta. Kung sobra man kaawot, budlay man hurmahon. Amo man, suno sa ana, ang kabuhi kang tawo. Kung sobra katigdas ang tagipusoon, madasig mabuka ang relasyon. Kung sobra man kamaluya, madasig man madara kang hangin kang problema. Lola, ginabasa mo pagid ang lupa antes mo hurmahon? Pamangkot ko kana. Samtang nagapanumdum kaana ginaobra. Naghihom lang si Lola Kiting nga do may ginahambal ang iya mga mata, antes patana nagsabat. Kay kun wara tubig, mabuka, kag maguba. Ang tubig, amo ang pagpalangga, kag pag-intindi. Kun wara, bisan ano pa kanami ang porma kang kabuhi, madura gid sa urihi. Duro gid ang naagyan ni Lola Kiting, mga pagsulay, nga daw kalayo nga nagtilaw, magtunaw kang anak kusog. Naagyan niya ang kalisod kang kabuhi, ang kasubo kang pagkawala kang anabana, bugto kag sara sa anak kabataan. Pero pareho kang lupa nga ginahurma na adlaw-adlaw. Wala niya ginpabayan, nga ang kasakit amo ang magporma kang ana kapalaran. Sa baylo, ginpili na nga himuon ini nga dalan padulong sa mas mapag-on nga pagkatawo. Sara ka adlaw nga naguba ang ana nga kuron antes para haon sa kalayo. Naglain ang porma kag do hindi na mabalik sa orihinal nga itsura. Kanugon gid, hambal namon nga nagalantaw. Pero si Lola Kiting, wala nagpakita kang kapaslawan. Ginbuol na ang naguba nga parte. Ginpakita na kanamon, kagambal na, lantawan ninyo. Ang kalayo, hindi permi kontra. Ang mudya ang nagapapag-on kang kuron. Kung wara kalayo, madasig lang mabuka kung mabasa. Tita Regine, sa amuto nga tiyempo, naman anamon, nga ang kalayo kang kabuhi, mga problema, kapait, kag kasakit, hindi gali permi para mangguba, kundi para magpanday kang aton kabaskog, pasensya kag pagtuo sa kaugalingon. Sa pagligad ka mga tinuig,
Ang mga kabataan kag mga apo ni Lola Kiting nagapadayon kang anagin halinan nga tradisyon. Pero labaw pa sa paghimo kang koron, ginapadayon namon ang ana mga leksyon. Nga ang kabuhi, pareho kang lupa, kinahanglan, hurmahon kang alima nga may pasensya, bason kang pagigugma, kag paagyan sa kalayo kang pagsulay, para mangin mapag-on kag matahom turokon. Sa tag sa kakuron nga ginahimo, baw dyan gihapon ang espiritu ni Lola Kiting. Nagahambal, nagatudlo kay nagapahanumdum, nga ang katahom kang kabuhi wala sa kadali, kundi sa proseso kang paghorma. Tita Regine, kami nga ginbilina ni Lola Kiting, padayon nga nagadarakang ana mga pulong kag panudlo. Kay si Lola Kiting, nagtudlo ka namon, nga ang kabuhi hindi ginahimo sa saralang kaadlaw, kundi ginahurma, ginaporma, kag ginapapag-un sa paglikad kang panahon. Kaya ang kabuhi, pareho kang kuron, kung ano ang ginantos nga paghurma kag kalayo, amo man ang magatugro kang kabaskog, katahom, kag kahulugan, nga hindi gid basta mabuka kang panahon. Tita Regine, sa tulad, dyan lang anay nagatapos ang aton nga pagpanumdum sa kabuhi ni Lola Kiting. Isa ka kabuhi nga puno kang pagpakigbato, paghigugma, kag paghurma, kang paglaom. Kabay pa nga nga istorya, naging inspirasyon ka naton, nga bisan ano kabugat ang ginagyan, basta may kabaskog kita kag pagtuo, may madalagan gid kita nga masanag nga para abuton. Duro gid nga salamat, Tita Regine, kay sa tanan nga nag-imaw kag nagpamati sa tulat nga hapon. Hasta naman sa masunod naman nga paghinon-anon kag pag-istoryahanay, diri lang sa kahapon lamang. Maayong hapon sa aton tanan. Nagikan kay Gerald, apo ni Lola Kiting. Well, si Lola Kiting, isa ini ka legend, no? Dira sa may parte sang Miagao, kung hindi ako magsala, nga siya ni ang best known dira kon obrahanay sang mga kolon or mga vases nga ginahorma, no? So dira sa sina nga lugar, acknowledged ina ang iyang hinimuan. Kaga it's good nga ang mga kabataan, ang mga kaapuhan nag-continue sang iyang ginahimo, including all the legacies nga iyang ginbilin sa iyang mga kabataan. Kanami, no? Because hindi lang nga nagahurma siya sa sini nga mga koron, kundi nga may istorya ang tagsa ka mga nahurma nga koron. Kag ini ginaliken niya gid sa ato nga pagpangabuhi. Ang tubig, ang kalayo, ang lupa. Tanan ini, no? Mga, amo na ang mga materials nga ginagamit niya. Ang mga butang nga iya ginagamit sa paghurma sa koron. Nga ginaliken niya sa aton nga kabuhi kung ano ang pwede nga mahimo sini sa aton nga pagpangabuhi. So, we allow ourselves, no, to be molded by the potter's hand. Kay kabalo kita, no? Nga ang pattern naton, ang aton nga Ginoo, and we submit ourselves to Him, nga siya bahala magmold sa aton, magporma sa aton to what kind of person He would want us to be. Of course, nagikan gid, no, sa iyang image, because that was how we are formed. And so dapat ang aton mga gawi is kaangay man niya sang iya man yung mga gawi. So thank you very much gid sa Amo Gerald, apo ni Lola Kiting, for this one beautiful sharing nga ginhatag mo sa amon sa sininga hapon. Alas 2:52 ang aton nga oras, magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante yung mga pahibalo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo
as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, Valentine's Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa Man yung mag-share sa ilang mga istorya, please find time, no? Ina palang daw
inspired ka gid. Find time to sit down and then write your stories. Preferably love stories ang enjoyon natin for this month of February. You can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Mga kabombo, padayon na nato ang pag-enjoy sa mga istorya diri, love stories and more diri sa kahapon lamang program. Boss naman, sa liwat nato nga pag-uptanay. For the meantime, up next, ang mga beautiful nga mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sige hapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.